Naam, assalamu alaikum, watukufu kaonyo dunga harumwa ye chaîne Libre de Comores, na mkoro dunga harumwa ze ndzia za Hemongozi FM. Hama de namna rakara hamba, usiku wa leo unu rinika na miadi, ili ridjeri hadisi pvadzima nanyi, haizo rilahiki mwanamshe hatru Mkomori, kao ye udjulani harumwa ze mbwana za kipolitiki, haizo riono masula yo mparo usiku wa leo unu ridjeri hadisi pvadzima naye. Amma ngamdjo nike mwanama Mohamed Abdou yafanye présentation yahe invité d'honneur wa hatru ha usiku wa leo unu, wahe samedi. Amnge mwanama Mohamed Abdou, ye invité wa hatru wa leo, ye mndru hindri. Marahaba Said. Assalamu alaikum. Watukufu mdungao ye chaîne Libre de Comores makati yanu. Usiku wa leo unu, riwasiliwa ne mwanamshe hatru, au ye mwana hanyu, mtukufu, Shipanda Twaibati. Woyi mwana hanyu ala harumwa midji mili mitukufu, na halaya harumwa omdji wa Mdjankanyo ya Mbadjini, na Domoni ya Ndzuwani. Hama de namna rimwambiaoni, Shipanda hafanya emisomo yahahe ya ntsini harumwa omdji wa Moroni. Emisomo yahe ya dju haifanya harumwa université ya Comores, hadja hunu Farantsa, ha continuer emisomo yahahe tsena. Donc, apvaha ngena makazi yahe huntsi dju pvanu. Sha hama de hali mdjuwao, hama de namna pvoko nyi humwona hakuyu. Harumwa emarengo ya mbwana, harumwa manifestation, ye membre actif wa hainu daula ya haki, donc, wawaniao ze haki harumwa masiwa yahatru. Said. Ok. Marhaba. Ashukuru mwanamanyasi Mohamed Abdou, henda nufanya i présentation he mwanamshe hatru Shipanda. Aho nge ngaridjo wandisa undjia tout de suite, pvadzima na invité d'honneur wa hatru, waho usiku wa leo unu, kao ndo raona masula ya umpara, ili ridjeri hadisi pvadzima naye. Ngarimshukuru yaoni, bo mwa stahamili, no tsaze samaha ila rendez-vous kao ndo ra i, wakati kao ndo ra upvitsa, e retard karifanya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ndani andjo hende naho mbeshiliani marahaba bo mwanilalika harumwa ze plateau zahanyu zinu, na hwende na hushukuria Mungu wajau, Mnyezi Mungu, mana ngamdjuwa ukana ranise itsumu, rifungu ndasi na wananyasi kao, baadhwi yahao, wende na hufariki ye dunia. Donc, yo muhimu leo, yasi hushukuria Mungu pvo rilo pvanu leo, na mo wanono, alhamdulillah. Ngarishukuru, handani tsena ngarirengao shabaha shinu, ripveho mwana tanga, ukao ye meli ya hawa, yakao handza yende harumwa she isiwa sha Ndzuwani, yazama, wandru wanane ndo wahafa, wambisha ukao wana sita na wanawashe waili, apvo nge ngaridjo urenga ripveho mwana tanga, heze famiyi zahao, ka ngari partageo omswiba pvadzima nao. Handani mwanamshe hatru Shipenda, rishukuriya chaîne Libre de Comores, pvo rakutsaha ili ridjeri hadisi pvadzima nawe, mana we mndru kao we actif hakuu, harumwa ze réseaux sociaux, harumwa imandamano, wo udungwa hakuu, rono masula ya hupara, ridjeri hadisi si nawe, ili uronese ila namna place yahe mwanamshe Mkomori, na ila engagement ukao ngamwendao mbio, no wana ne politique kao ngiyo ho masiwani, handani, holiho we mwanamshe Mkomori engagé, urikandza ridjuwe ye regard yahe mwanamshe Mkomori iliyo he makati yanu, selon wewe mwanamshe hatru. Ewa, marahaba mendji. Kabla nidja hudjibu le suala ilo, tsidjo handza handani ni, wanamba ukana كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Sontsi pia si watunde na hini Mungu djozisiwa namna ya tunda. Donc, leo yo muhimu yasi uhashirisha wanantsi wa Komori, riwambie ukana pvanu haina mdzima ndasi, ngena ye mbeu, hauna mbe ye sheichenye, sha hamu ya endeleo usoni ya hintsi yahatru. Ketsina mwanamshe, ketsina mwanamme. Sha ha usikitifu, ho rumia ze turufu eze ndjema, na ndo uwanyilifu, na nde uwatwaniya, na nde imani, na nde maarifa ikao haina mdzima ndasi ngenayo, ngarumiao, ngaritrendizao ye bei ya handani na ndo mdji hupviyo. Yo nde yatsongesa kana entsi yahatru iwaswili pvahanu ikao ngiyo leo. Na iyo leo wanantsi wa Komori, na mdjuse matso mwangaliye, na mtsantsawe hata hale, na mwangaliye, na mtsodjuse matso, ngamdjo urambua ukana yentsi yahatru ngiyo no wana wa maarifa ikao ngwadjo ushinda wari zaliye maendeleo harumwa entsi yahatru. Sha, ha usikitifu, ripvuziziwa ni masudjai, ripvuziziwa na mawatwaniya, ikao wadjo hima wadjayi ze haki zaho wendji. Donc, Leo ngariparao hena shababi, hena mwanantsi mkomori, tsi shababi bahi, sha hena mdzima ndasi, pvanu ngami pvanu, sibuzi mi mwanamshe, sha kabla nidjaka mwanamshe mi mwana mkomori. Yapvo leo yo muhimu yasi uhashirishana rambe ukana pvanu heni mwana mkomori ngena haki ya ladhimu ya zidjayi, sha ngena, mramba devoir. Devoir. Ngena devoir, ngena farudhi zahe ya ladhimu yatsange harumwa ye maendeleo ya ntsi yahatru. Hudja harumwa le suala laho ilo lahe mwanamshe mkomori, ngamfikiri kana ye, embapvi nahamba yo ketsi, apvo tsi hudjibu mbapvi sha, ngamwona ukana ye mwanamshe mkomori, leo nguhezo le dji lahe mwanamshe mkomori sibuzi, ngu participer harumwa ze janibu zontsi. Ngapvo yinu rambao plafond de verre ikao ngiyo mahalani hontsi, ketsi Komori bahi. Sha ngapvo wadjau, ye mila yahatru, nge yo huredjeza mbapvi dingo ne mwanamshe mkomori, mana ngapvo marengo ikao ye mwanamshe mkomori hambilwa ukana, bahi kwa hu ladhimu ke upvanu sha, huluka we mwanamshe ngeandzao uke ho dingoni, ngeandzao uredjei mbapvi dingoni. Donc, leo yo muhimu la yasi wanantsi wa Komori, na mi ngani mparoni hanyu wontsi, sontsi pia rizifikiri, ritwaliye, rikubaliane, ukana pvanu, ye ntsi yahatru ngiyo harumwa ye dunia, ye ntsi yahatru ngiyo mengoni, fait partie du monde, ani, ngasi harumwa dunia ya mondialisation, apvo ye ntsi yahatru leo ketsu handza kana ritsorenge mila, ye mila ngariyandzao, bien sûr, mana yo nde mishindzi yahe ntsi yahatru. Ye mila inu, na ye mila inu iwashiha ha mastehi na ajabu. Yo ngariyandzao ye mila yahatru. Ye mila ketsu mettre en valeur ye mwanamshe mkomori. Yapvo tsi mi ngamdjo mwana ma, yani, ye, ketsuka, ketsu mettre en valeur. Sha ngamandzo nambe ukana, pvanu leo, ye mila yahatru iwashiha ha ajabu na mastehi. Ye mila yahatru, yo henda makati, apvo ntsu handza nambe kana ha windji, yo huredjeza mbapvi dingo ne mwanamshe mkomori, kana pvanu kweli yo mwanamshe, ngatsodjo hamba ndrongo simple, pvanu, ze ngafanyao yandje sha yo mwanamshe, kedja kwa bino do hungumani, pvanu apvasa nde udjao kana mwanamshe ngo participer harumwa ze ngoma zahe, yaone ze ndjema zahe, she mwanamshe mkomori yare ze ndjema zahe, yatsibaki ya garde ka, ya garde nyumba. Sha ngapvo ndrongo ikao nakahandza nisisindriye pvo wavumbua ye mila yahatru yapvo, pvo wavumbua ele funvu lahe mwanamshe shau, na be mwana mkomori. Pvanu ye mila yahatru iwashiha ha mastehi na ajabu. Sha ritsidiwaze ukana ye mila yahatru iwashiha wadjau na itriso sha heni mndru yafanye yandja. Ani, rihantsi ukana, heni mndru yafanye yandja, apvo pvuhashe itriso isho, mndru ngu ushindano na mwananya, huluka rike, ribabandrane za fikira, ribabandrane ya maesha ya wankili ya ankiba ya ntsi, hau ya maendeleo. Sha ngariremao ukana, ngaridjusao hatru hafa, pvala mba yahangu Djabiri hafanya ndrongo kadha. Pvanu mze wahangu hafanya, leo naridjuzi, pvanu sisi wanantsi wa Komori, si rilio dahari ya leo, si ngarifanya. Il faut réformer ada. Ladhimu rireforme ada, pvanu leo, ngudjoona mwanama, ngudjoona ukana, harumwa ye marengo yahatru, harumwa ye marengo, harumwa ye mikontsi, enadji si uhandza utrendeza wandru ika, nde wahuwa mila. Si, na, mi ngani wastehi, mana, mi mwana wandja na mila. Mi ngani wastehi, sha pvanu leo, ladhimu relewe, ukana, ye mila yahatru, ike, mraba, mri, ike nde nguzo, voilà, mri wa nguzo, ike nde nguzo ya hushishia ye maendeleo ya hintsi yahatru. Bon, il faut y aller un peu plus, Ladhimu rende, sontsi pia rikentsi rifikiri, riwafikiane, ha sontsi, ukana ye mila yahatru, ike nguzo ya hushishia ye maendeleo ya hintsi yahatru. Sha itsike mila yo nde projet ya heni mwana mkomori kana reyasoma, reyatsusoma, apvo ze ndrongo zahe, ye projet yahe, ya heo duniani, omzalo hahe hata udja yafe, apvo nde mila. Donc, ladhimu rielewe ukana, ye mila ike nde nguzo ya hushishia ye maendeleo usoni ya hintsi yahatru. Rielewe ukana, pvanu ngapvo opvahanu ya mndru, ngapvo izo mndru yazidjuwao, ngapvo izo mndru yazishindao. Leo ritsamba kana pvanu hena marengwe, ritsotrendeza owandru wahuwa mila. Na mkinishiha, ula mbaba hangu, haula mdzadze hangu, mana mila tsi shartu mwana, wadwana ume bahi sha, mkinishiha ye mhuu wa mila wola, yatrendeziwa ho trengweni hula, mkinishiha hata, ngo trengweni sha hata katsuelewe zambwao. Mana, pvanu mkinishiha hata yewa ye katsudjua, pvanu ye mhuu wa mila, katsudjua ndzia yapvira hata wasulia, harumwa Kweli hafanya ndje, sa hata katsudjuwa eba la ndje ila ifanyiwa namnadje. Namnadje. Mana hatso ndela kana, wandru ngwatuma hunu, wandru ndo wambe, sha katsudjuwa. Voilà, sha katsudjuwa. Sha tsika handza nambe ukana, leo ladhimu wanantsi wa Komori, ritafautishe ukana, hufanya ndje, yo ketsu, kapvatsi mtsanganyo wa maarifa. Hufanya ndje yo ketsina mtsanganyo ya uwatwaniya. Hufanya ndje yo ketsina mtsanganyo ya uwatwaniya ya mdjitoleo. Na harumwa entsi yahatru ngasina umavu wa hudjitoleya he ntsi yahatru. Donc, ladhimu leo, haluha shimanga wandru wamba ukana, on a besoin de l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Rikubaliane, ukana ngapvo marengo ikao, ritrendeze, ye mndru ikao, ngudjo shinda yadjibu ye mahutadjio zambao. Wandru certain orgueil ikao ngazi existe harumwa ye. Tout à fait, d'accord, tout à fait. Ngofikiri ka, rikandza redjei suala la pvili, engo nukai mwanamshe mkomori, il a la même éducation que mwanamme mkomori leo, et la même niveau, je explique, je que. Leo ye mwana mkomori ngari zalwao ripvehwa likoli sawa ne mwanamme, risomo pvwamwedja, rende zo ne ze université sawa, rihundru ze diplôme sawa, riredjei ho masiwani, sha pvala rende ho marengweni hau rende ho muhazini, ula mwanamshe nguvurwa dingoni, omba kana sha pvanu mwanamshe place yaho, kantso dingoni udo rezigelegele. Na pvala ngasina msomo mdzima, mkinishi hata pvala mi hata likoli, mi mhodjari hanaye, pvatsi ndo ka mhodjari, mana pvanu ngapvo uhodari wa kaye, wa mabuku, mana pvanu yo kiri mndru hende hasoma hundre diplôme sha katsu shinda ya, Tout à fait. ya mwe msomo yasoma ya wanantsi wa Komori wahundre faida, hau omdjini, hau wahundre faida. Donc, pvo tsi ndo msomo. Kinenge na undrwa dingoni. Pvanu undrwa dingoni ba, sha nge nde faida ya heka pvo leo hende husomo hudja, leo wandru wahele bavu, wontsi, tsi ndo ka dahoni kana hundru mshahara, mana pvanu kapvatsi so métier, pvanu heni msomo ikao ngu, wa heni hazi ikao ngufanyo hundru, hushindi hundru kuti huli, wo ndo msomo mwema, wo nde, sha leo yamba kana mndru hasomo ngena diplôme, sha nge yandzao mndru ya surpasser diplôme ila, mndru yadjo kana inu faida hindri ni leo tsende tsisomo tsiredjei, ntsike sawa ne mwana mamo mdjini, yatsuparo pashi ya meli hwenda Ndzuwani, kudjo hamba yahundre bac hata redjei ya pashi ende tsi zindrwa djina yaone heli wandru wabuhe matso. Nami, ngani profite yapvo ni, ngamina usikitifu. Mina usikitifu mana juzi tsiono interview ya mndru ikao, hari pvala nge ye conseiller, hamba hadjeleza ukana ye hasomo Farantsa, haka usomesa ye shifarantsa wana wa Farantsa. Ha, mndru hama ndo ladhimu kena ndila shimanga, mndru hamba kana ngena ouverture d'esprit. Yadjuwe heli ya adabu, yadjuwe heli ya mastehi, yadjuwe kana pvanu ye shikomori shahatru mbuha adabu na, mbuha adabu mwanamshe wa mndru, mndru katsumvanya, kudjamba baniha mwanamshe wa mndru, be kwatsi mwanamshe waho wazalwa naye. Donc, yende yaka hutraiter wanama ukana, wala ma lesbienne, wala ma gay sha. Ushokeha ne, tsishokeha, ani, andjamba hindri. Tsi ndo ka tsishokeha, ani, peut-être on peut dire les deux. Tsishokeha no tsi mastaanjabu. Tsishokeha, emana mndru ya huluka, ye hamba ukana, haka Farantsa, hasomo, hadjintégrer, ngena ouverture d'esprit. Enamna yadjeleza, yadjambe propos hama ndizo. Nana tsi mastaanjabu mana wedo andza wangaliye. Esha hushoke, de emo uyo, ya prononcer, hau de ila statut ya loniyo, opvanu yaka uzambilia. Ngapvo ye statut, ngapvo yaka uzambilia, sha mimi ngami au-delà yahe statut, yahe izo yahamba. Sha narifanye, naribalayer, naritire picha yahe ntsi yahatru. Izo ndrongo zambishiha hata leo. Juzi rambilwa ukana, namtsedze wana wanyu pareju, mana gari latru le movira. Kula mndru alo pareju rutso mdaga nirivire. Ridja rambilwa ukana, henye, sitso. Ankazo yapvo. Ridja rambilwa ukana, nampréparer ze testament. Namwangaliye ze ndrongo ikao ngezipvirao harumwa ze réseaux sociaux. Yapvo tsikandza nambe hindri, tsikandza nambe ukana pvanu ye malezi yandisa rangu ho dahoni, hudja ho mrani, hudja ho mdjini, hudja ho malahoni, hudja harumwa entsi. Pvanu ye mwana yazalwa, ngutsodjo renga, tsi ndo ka maratha, sha ngutsodjo fanya izo yaonao. E pvanu watrende ngwafanyao ndrongo hindri. E pvanu mdzadze hangu, mbaba hangu, e madhwamana wahe ntsi, ngwafanyao ndrongo hindri. Yapvo leo ritsionekana nga pvanu ndjuzi ngapvo mndru yapvulwa she hitswa. Imana hindri, ramlokana mndru djuwa hafanya djao. Yapvo e mwana ngudjo amba kana iwa, non, non, sha pvala tsiparo ona tsifanya tsono ndrongo kadha. Ngwandzo ufanye allusion ya bapale ne mna mwana wa 5 ans ya dzihwa ne zengo? Iyo, ai, kuwo wanantsi wa Komori ngwaonao kana izo mndru djao zifanya. Na iyo, pvanu hamba ukana, yaani, ye sentimental yahe ye ntsi yahatru, ye sentimental yahe wanantsi wa Komori, ngiyo hali taabani. Mana ketsina mhuu, ketsina mtiti, ketsina yasoma, na pvala ula juzi amba kana hasomo, ngena ouverture, ngena diplôme, la, la. Nani yatsusoma, wandru pia, harumwa ye umva uwo, wandru pia ngwao sawa, mndru katsudjuwa, mndru ngenda hupvi. Oui, ils ont le même comportement. Eze comportement ngizo kapvatsi tafauti. Nde mana kapvo leo ngari parao, heni mwanantsi mkomori yadjuwe ukana, heni mwanantsi mkomori ngena farudhi yahe ya hulamuha, yalamwe ye unantsi ikao ngenuwo, mi kala uzamba, harumwa e barnamaji yahangu ya hena mfumbili, harumwa e page ya Facebook yahe ntsi ne mwanantsi, ukana yo muhimu heni mdzima ndasi yadjuwe ukana ngena farudhi ikao ladhimu yawanie, non seulement ndeze haki zahe, sha ndeze haki za, yadjuwe ukana, donc, yadjuwe ukana heni mba ndrongo yafanyao ngiona conséquence, que ça soit directement ou indirectement, harumwa e maendeleo yahe ntsi yahatru. Hena mndru ya ngu participer. Yapvo heni mndru na, kabla ya ufanya ndrongo, nadjuwe ukana, pvanu ngena dhwamana, neke ntiti, neke nkuu, sha hena mndru ngena mtsango. Epve ngena ridjuwe heli ritsangao harumwa e ntsi yahatru. Yo, washilizi watukufu, ngamlo no ridunga, ngamdjo hwenda na uzisa masuala, mwananyasi Mohamed Abdou, ngo dingoni iho, ngudjo enda na urenga masuala mayili mararu, uhenda na uzisa ye invité d'honneur wahatru wahe usiku wa leo. Tsukandza ndedje, et pourquoi, selon vous, la femme comorienne ne s'applique pas assez dans la politique, ushinda mlore ye vie ya wanantsi, on le voit qu'elle est pas aussi engagée dans la politique. Ngwambo selon à quoi? Ah, pvanu, hama mi tsoredjei mbapvi, harumwa e mishindzi yahe ntsi yahatru. Mana hena ntsi hana mishindzi. Ye mishindzi yahe ntsi yahatru, nde yadja na mila, ye mishindzi yahe ye ntsi yahatru, yahe le fatsi bumbwa sha yahe mikontsi, yahe mwanamshe, mwanamshe ladhimu yatowe iyo muhimu, bien sûr, mndru yatowe iyo wamzaa, mndru yatowe mndru mahe. Sha pvanu leo enadji, pvala ye mwanamshe ka ngwandzo yadjitafautishe yo hana kwadzitso, yo onehwa bese, pvala hadjitowa, pvala djau, pvala djau. Bo hana, wana étiquette. Sha, andjo amba ukana mi nganifereshe wanawashe wa Komori. Mana hamba pvi, pvanu mentalité ya wandru, bumbwa la ntsi, leke litsoroha du jour au lendemain. Na huono ka juzi, pvuka candidate yakandza yende harumwa ze hele zahe, yahe présidentielle. Ngapvo Siti Faruata yalo gouverneur, baiko hanomewa, sha en tout cas ye mwanamshe. Donc, ngapvo baadhwi ya poste ikao, ngapvo baadhwi ya poste ikao ngapvo wanawashe walo nizo, ngapvo wanawashe wendji ikao ngwao harumwa ye entrepreneuriat, ngapvo wanawashe ikao ngwa, bien sûr, ngwadji distingueo. Huono harumwa mpira, kana ye mwanamshe mkomori harenge usoni. Donc, ze ndrongo ngezendao na ubadiliha, yapvo politiquement, ngamina yakini ukana, nana wanawashe wa Komori ngwadjo hubadili, mana yamlo ukane kakudume, katsuiha, nkuhunche wiha, yapvo leo wanawashe wa Komori, na rilamuhe, ritsi kubali ri, mndru amba hindri, hutisiwa, hau hurinritsiwa. Eka mndru lancer appel yahe mwanamshe mkomori ngani lancer appel yahe mwanamshe mkomori, kana pvanu ngapvo izo mndru yazidjuwao, ngapvo izo mndru yadjo zishinda, epvenge hasontsi, tsi nde mwanamshe mkomori bahi, sha hasontsi, yeni mndru natsuzingara izo yazidjuwao, yadjo zishinda, ili yentsi yahatru idjo basauha. Riwono tsena que ngo veiller la conscience des citoyens à travers les manifestations, place de la République, idjame apvaha inu ngozifanyo harumwa ye réseaux sociaux, pourquoi? Ewa, pvala yamba ukana, heni mwana yazalwa, au heni génération, ihana mission, heni mndru ngena mission yahe. Sipvuzi mimi tsika, ngami harumwa ye daula ya haki, tsidja tsika délégué wahe collectif ya Paris, tsidja tsi démissionner ha sababu ya heze obligations zahangu en tant que mdzadze, tsika obligé ni démissionner. Sha ketsuka apvo tsihantsi ye mbwana. Mana ye ntsi yahatru ngedjo basauha, eka ngarirenge conscience yahe zindru ikao ngezipvirao mwe ntsi yahatru. Yamba ukana eka mndru ngena incapacité physique, incapacité mentale, yo indru djina, sha eka mndru leo ngena ha frappewa ya incapacité ya hamba ezi mhozao, hau ya ufanya ezi mhozao, ya huwana ni zi mhozao zidjo badiliha, yo nde ndziro. Donc, yapvo mimi ngani lamuo wanantsi wa Komori, ili wadjua huroha harumwa etabiri yinu, rikaomba kana, badi ndizo mngwandzao, badi Mngu ahandza haupva ankili, ukana ndizo mngwandzao, sha djuha uko ndziani. Msafara ndo mndru yalo ndziani, hwenda ngudjo waswili. Sha eka mndru kantsi karina hufanya ndrongo. Donc, ye mbwana yinu tsiono ukana, hena mndru ngena mission. Yo mimi ndeli na nidjeleza, hena mndru ngena mission pvo djumwa ntsi. Donc, mimi nganambo ukana bese, heli na djirambuwa, heli ze ndrongo zendao, hama émission yahangu ndo ulamua wanantsi. Donc, tsidjiparisa ukana, de fil en aiguille, tsidja tsidjiparisa, tsibue page ila ngani hashiro nami, ngani pvesheleo marahaba, wandru ikao, ze message ikao, non seulement ngwani suiveo, nana ze message za encouragement, ngani wapvesheleo marahaba ha wendji. Et quelle est la différence entre Place de la République et les réseaux sociaux ? Différence hindri? Ben, Place de la République, hama ndo hama nde namna nahoeleza ukana tsika délégué. Donc, délégué, c'est, tsi ndo ka délégué ngandjuo ni organiser manifestation. Mana but yahangu kedjaka hu organiser manifestation bahi. Andjo redjeza mbapvi dingoni mana pvanu, wandru wendji unize ipvala pvwaka délégué hufanya. Aha, ndani pvuna ka délégué ani profiter nidjibu wananya ikao henda na hunuzisa makati harumwa ye barnamaji yahangu au makati wanipvesha ze message. Ukana pvuna ka délégué mimi no wananya rende mbio ridjitsanganya ukana leo pvanu ye collectif ya Paris, ne collectif ya Marseille, ne collectif ya Lyon, ne collectif ilo Sénégal, ne ilo La Réunion, rike nkonyo ndzima, rifanye hazi pvwamwedja. Heni mdru atsitsopve hale bwe mbali, sha ridjo kana ngaritsanganye hao, pvanu ngarifanya ndrongo kadha. Iyo ndo pvahanu ze ndrongo zidjo huendelea. Donc, tsika mengoni no wananya ikao rifanye hazi iyo. Tsika mengoni no wananya ikao rifikiri ukana yo muhimu ya hustructurer mouvement. Hustructurer mouvement ili ritsike harumwa msadjadja. Bahi kwa raha kodja roha, sha itsika wana ukana ritsike harumwa msadjadja. Ukana heni mdru ngutsodjo fanya izo yandzao, heni. Sha tsika huwana ukana ye mbwana yinu, ridjuwe ukana ye mwanadamu woyi, ikao rimkubali, rimvoti, rimwafiki, sontsi. Ye mwanadamu woyi, ndiye adjo hubaliya isuraya yahe mbwana yinu. Tsi wania ndami no wananya ukana leo ridjuwe ukana ye rikane ye mwanadamu woyi ukana, woyi ndiye adjo urongoleya ye daula ya haki. Ye daula ya haki inu hindri? Ye daula ya haki zinu valeur ikao sontsi pia heni mwana mkomori, ba hata wamba uka kwatsi daula ya haki hau ngwaremao hau djao, ngwazipartageo. Na izo nde zi valeur universelle. Ngarandzao haki ya msomo, ngarandzao haki ya maesha, ngarandzao haki ya unono, ngarandzao haki ya mahakama, ike mahakama ya haki, ya sivuzi, mahakama idjo uka leo ngapvo barnamaj, ngapvo inu rambao loi ikao zandzihwa, sharia shandzihwa, shavotewa, shawafikilwa, shirumilwa. Kana leo mahakimu, ma juge. Ngwandjo be, mwana mkomori katsudjuwa ze droits za? Pvanu hozidjuwa mbali. Hoka leo ngezirumilwao zo mbali. Mana ze droits ngizo, heni mdru ngudjuwa ze droits zahe, sha ne ze devoirs zahe, hauka karitsuzidjuwa, sha heka mdru katsuzidjuwa, en tout cas, nguzishiyo, nguhashirishiwa, tsi ndami bahi sha wananya wendji ngwafanyao hazi iyo. Sha nganambo ukana leo, eze droits izo pvo zilio, sha ngapvo ze loi, pvuke mahakama ya kweli, ya mwinyi haki, sha tsi mahakama ya mwinyi mali. Iyo ndiyo ede, ye daula ya haki, iyo ndiyo rafaliki. Donc, rikaha, mimi ndami no wananya, rika uwana, rika utsanganyiha, donc, yo udélégué aussi, yo réunion zindji, na mi mdzadze wa wana, ngamina dhwamana. Donc, tsika wona kana ika nrenga wakati windji, yo kiri tsi enchaîner, tsi roha zini tsidja, mwandzo ndjo occuper no watoto, tsi enchaîner mabundjilio mayili mararu. Donc, parce que mimi tsika husurpasser ye idée ya ukana leo ngarifanyao maandamanyo, oui, c'est bon. Ngarifanyao, ngaronesa utukivu wahatru, sha iyo ketsuzi yapvo, ngiyandzao ridji restructurer, ngiyandzao leo, ike maudu ngarambao e diaspora ivoti. Donc, rika hwenda mbio ukana wandru wafanye recensement yaho wanantsi wa Komori ikao ngwao harumwa e diaspora, ili maudu riandise hazi, ili maudu idjo faciliter, ye maudu ye mwana mkomori yazalwa pvanu yadjuwe yavoti. Donc, anombo Mungu kwa wanama ikao tsi wahantsi, ze dhwamana izo ka ngwadjo henda jusqu'au bout, ili riwani, riwaswili daraja yi. D'accord, tifanye ukanga mdjo redjei, toujours harumwa ye daula ya haki. Sha, kwandza avant yo udja iho harumwa ye politique, rono mwana wa maha mitsanu ya violewa, ya sasaniwa, ya ulwaya, ya dzihwa ne zongo zahahe, tant que mwana mdzadze mwinyi uzaya, huressentir hindri harumwa she trendwa sha kifudjari sha djirishira. Heni mwendza roho hatambiha, na mi ngamina yakini ukana heni mwanantsi mkomori hatambiha. Andjo ambia hadisi, pvala eheli ye mwana yakaupvewa ho mdjini ha mbabahe, pvala kaenda ya, amba kaenda tsahe zengo zahe idi. Kaenda shimbiya tsahe zengo zahe idi. Bahi ho entswa idi, pvuna djuha na préparer, bahi kwa ngasi manga, hunu ngasi harumwa confinement, sha yo muhimu, en tout cas, mi pvo hangu dju yo muhimu, wana niwafunde ukana ngasi ntsi ya kidjeni, sha aghlabu yahatru, si ufanye namna unu usiku wa idi. Bahi pvo wapvaya wakantsi, tsidjuse matso tsangalie mwana hangu we wa pvili, tsandiso, tsitambiha, ani, tsidoka pvala nga tsitambiha pvo naone mwana hangu, sha tsitambiha mana tsieshelee mwana Faina eza mhundra. Mana kadjalatsana na Faina. E mwana hangu anuzisa ye hurende tsamba, non, non, tsidjipvo pvo na huzingara. E mana mama Faina kana ka huzingara Faina tsena. Na heni mdzadze mza mwana, hatambiha ngu tambihwe eza djiri. Donc, leo, ngamfikiri ukana leo, ladhimu leo, wandru wa, harumwa e mbwana inu ya daula ya haki, harumwa ze mbwana zinu, wandru wabuwe unkade wa nyumeni ya maendeleo usoni yahe ntsi yahatru. Ladhimu leo, rambe ngarandzao mahakama ya kweli, ladhimu leo Faina hafu. Pvanu tsidoka Faina hafu, e mana ho hufa, sontsi pia ngarodjoka hufa, no ngarombao Mungu, rihentsi tarehi ndjema. Sha, ndeze mfiyo ya hafa. Ndeze mfiyo yahe mwana ola ya hafa. Yo ngiyo nisa ukana, ndiyo namba ukana, ye santé mentale yahe société yahatru, ngiyo mbi. Ye santé mentale yahe ntsi yahatru ngiyo mbi. Na ya idje iparisani ha ukana, ye mwana yafanya she itrendwa ola mwana wa maha 15 mkinishiha. Yapvo ngamwona ukana ye violence ngiyo mbi, ngiyo hadju, malgré que rione eza pvira ni mwananyasi ba pale, na si ngaramba ukana si ntsi ya kiislamu, ntsi ya kiislamu, la, pvo ha ze riti za kiislamu ya mwanadamu ya hafa, donc yapvo eza hundra Faina, wala wandru maduhazi ndo wafanya ba pale, pvahe mwana woyi, ndizo nahwambiyao, hakopea izo wahuu wafanyao. Donc, ladhimu leo, ridjuwe ukana, pvanu juzi ngapvo amba kana sha ula mwana yapotea, mana hasoma maçon ya, non, non, non. Pvanu kudja haso métier. Pvanu ngapvo wafanyao ze bac. Pvanu ribuhe matso, ngariparihanao harumwa entsi inu ukana, pvanu buha msomo wa mhono wa hazi. Yapvo ladhimu ridjuwe ukana ye mwana yafanya ufudjari ula, yapvo tsi nde mdzadze wahe na mbabahe tsi ndo wasikitiha, tsi ndo walela nayi, sha ye société yahatru, yapvo on a failli quelque chose. Nge uka juge, udjo ka juge, ye mwana ufanya she trendwa shila udjo mhukumu namnadje? Tsina hushinda nihudjibu, mana mi tsi juge. Donc, mi tsi juge. Ntsudjuwa eze sharia. Daraja she trendwa shaka, shadjiri. Nde mana nihwambia ukana, malgré que mi mdzadze wa mwana, sha mi tsi juge, ngamdjuwa ukana, ye mdzadze yaza ye mwana yafanya she itrendwa, kadja ombeya ye mwana hahe yafanya she itrendwa isho. Mdzadze Faina kadja ombe mwana hahe yafe ze mfiyo ikao nde ya hafa. Ukao ona, o rappel, ukao hauzisiwa, kena ndo ashitaki, amba kana ndo ashitaki, ngwambo. Haya ndizo nihwambia ukana, kapvatsi mahakama ya kweli. Heni huono owindji wahao, owindji riono e mwana mma hangu Faiswali. Yaulwa wa mweka ya kandani, hata pvasa kudjabulwa enquête. Donc, kapvatsi mahakama, kapvatsi uamini, sha ndezila kana shikomori hatru, wandru wahantsi kana alhamdulillahi, sha pvanu alhamdulillahi nariamini Mungu, pvo ramba kana, pvo riamba ngariamini Mungu si maisilamu, epvenge nariamini Mungu ha ukweli, rifanye ze ndrongoo za ladhimu ha ukweli, ritsambe mahakama ya mwinyi mali, sha mahakama ya mwinyi haki. Et pourquoi tous les mamans comoriens sont pas descendus dans la rue pour manifester ? Pourquoi ngwambo, sababu wadzadze wa Komori pia watsuka wasi upareni wadji wa manifester she trendwa sha Faina? Pvanu manifestation yo préparewa. Pvanu huhenda wandru wende wadjundjilize mahalani, wandru waonese utukivu, ila ndrongo yo préparewa, wandru wonana, wandru wahadisi. Na huona ukana pvo zila zadjiri, ngapvo wanama baadhwi yahao, wafanya appel ukana wandru wende waonese utukivu wahao. Certes, wandru kwadjaka wendji, manifestation yafanyiha wa mbili, ngapvo izo zahe mwanama yapara, wandru wende waonese utukivu, ngapvo yaheze association ikao wapara. Sha hama de namna nihwambiyao, pvanu heni mba ndrongo yo hupréparewa, yo huandaliwa, yo hulamwa yapvo, tsi de heni mndru yalo na telefoni, tsi de heni mndru wendo Facebook. Pvanu ye mbaba hangu, hau ye mdjomba hangu, ulo Mdjankanya, ulo Nkurani ya Sima, hau ulo Washili, mkinishiha katsina compte Facebook. Naye mkinishiha kahadjo kahadja, haonese utukivu wa mana, eza hundra faina, nike faina hafu. Sha ze faina mengo zilo na mmo, na rifanye djitihadi, riwa protéger. Rono mndru tsena, ya pvula she hitswa, harumwa mdji wa Ndzauze, ya tso pvula she hitswa, pourquoi on arrive là, ntsi ya kiislamu, hama de ntsi yahatru, pourquoi zitrendwa hama de zinu zidjiri? De mana, antsongo redjei pvala nahwambia ukana, ye santé mentale yahe société yahatru ngiyo mbi. Ndiyo nihwambia ukana, ye malezi ngawo, ngaripvirwao ni malezi. Ni malezi tsi ndo ka mndru ngulelo ho dahoni bahi. Sha, rumrani, rumdjini, rentsi, rele bavu. Donc, inu devoir yahatru sontsi. Pvanu ritsohamba kana, pvanu karitsohamba kana pvwe eza, ezipvirao, hau Azali zo, président Azali zo yafanyao, mana ye président shaka hata le 26 mai. Izo yafanyao zo mbi hau, zendrongo pia ritsomriha. Ngapvo izo sisi wanantsi wa Komori, ladhimu rihashirishane. Pvala juzi, ye mwana wahe jirani, ye mwana hangu, ne mwana mi humwambia kana ziya, redjei hunu fahamu, si, mana mwana tsi wa mdzima. Sha idja apvasa, bien sûr, o ufudjari wendjeza, wandru o uhara wendjeza, wadjau, heni mndru nge mhara, sha ngiandzao ridjuwe, epvanu, ishatsongeza rawaswili daraja inu hindri, inu frustration. Ishatsongeza e violence inu idjao pvanu hindri. Ishatsongeza owana, pvala hudiwa, pvala hata ngapvo mnashioni, couple, enfin, couple, je peux appeler comme ça, ya mnashioni, ya we mwananya, mwandzani wahe mwanamshe, ya mwaya hafa, na we mnashioni yakwenda lekoli, ridjo amba kana, wala ambao kana pvanu ye maçon kadja, pvala ula havirwa, sha ula kaenda lekoli no hawe, ye mwanamshe ula. Donc, inu frustration, yapvo ladhimu sontsi pia rikentsi ridjeleze, ridjuzise, rikentsi ristamiha, ha ufikiri. Kana pvanu, tsi ndo ka Azali nalawe bahi, tsi ndo ka ngarandzao daula ya haki bahi riheze le djimbo. Hau tsi ndo ka ngarambao riheze ye slogan ya émergence. Sha ngarandzao ye harumwa maha 15 pvanu, ye génération idjo kahudja, waelewe ukana ngapvo mbadiliho pvontsi dju. Rielewe ukana pvanu, leo ngiandzao vubulwa mahalani yaho wanazidjana, wahushinda wende wa détresse, wahushinda wende wafanye, ntsona, kana kapvatsi pvahanu Moroni pvwahwenda mndru ende atwalie CCLB na Alliance. Kapvatsi shirika, mahalani hundrwa djina ya huparo wanantsi, ya hufunda wanazioni, ya husomesa uwatwaniya, ya husomesa ujamaa, ya husomesa inamna ya huyenshi ne mwananya. Donc, il faut vraiment mettre le moyen sur l'éducation. On doit, iyo, ngani nami ngani paro e waziri wahe msomo kana, natsi nda ibahi sha heni mwana Mkomori, heni dhwamana Mkomori, ukana yentsi yahatru ngedjo badiliha, sha eka rimete accent harumwa msomo. Na msomo, tsi ndo ka msomo wa ABC, tsi ndo ka msomo wa alifu be. Sha hata msomo wa usonya kofia, leo ke mwana haono kana kana ushinda adunge lekoli, na ye mhodjari wa usonya kofia, ritsi tsumu obligé mwana ndiye asome lekoli na hoitswani haitsi ndrongo yazidjuwao. Ngapvi na mwanama, hahundru bac, certes, hahundru bac, mana ladhimu rihantsi kana heni yotsuhundra bac yapvo kadjasoma. Sha ye nge Bushini ngusomo hazi za mhono, mana iyo nde passion yahe, iyo nde ndrongo ikao ngudjiono ndroho ifanya. Donc, yapvo ladhimu leo eni ulo na mwana yashinde yamtonde, yadjuwe. Epvanu mwana hangu inu, eze ndrongo yazifanyao hindri. Epvanu mwendo unu yendao hindri. Epvanu mwana hangu woyi, ye owandzani yalo nde nao, ba. Iyo ndo pvahanu ya ladhimu rione. Nana wadjau pvanu éducation tsi ndo ka ndo wana bahi. Sha hata ma parents, si madhwamana. Mana pvanu ladhimu relewe ukana, pvanu ye directeur ikao, ngupvuzizo na hurumia ze turufu ze ndjema. Ngupvuzizo na hurenga ze anzima ze ndjema. Pvala ula handisa ho dahoni, ula handisa ho mraani. Pvala ola hatsoka harumwa association, hafanya ndrongoo zatsu ladhimu, ramba naridaze risitiri mdjomba. Pvala hako dahoni hafanya ndrongoo zo, naridaze risitiri mdjomba. Haroho mrani, haroho mdjini, naridaze omdji ngwadjuhao, wapva ze djuba, ana pvala wapvuhe mwana hatru sheo. Pvanu, ladhimu ze ndrongoo izo zi rido zamba ili zidjo ubadiliha, no? Pvwake réforme ya pvwake réforme ya nvuu, harumwa éducation, na harumwa mabangwe ikao sontsi pia ngasi. Alpha Kanté, mwanamshe hatru shipvendza, j'ai appris que ngawe contre yahe constitution ya 2018. Je me suis posé la question, pourquoi ulo contre yahe constitution ya 2018, alors que wananyu wa opposition wa participer ze vote za 2019, hau valider constitution ya 2018. Sivuzi, ntsu wafiki, ntsu amini, ndjakubali ye ze ndrongoo ikao ngezipvirao. Mimi ngani redjei harumwa constitution ya 2001, mana riono ukana ye tournante baikwa kidja respecter ze accords cadres za Fomboni, kizidja respecter wa made namna zandzihwa, malheureusement. Sha almuradi, pvurumu Mngazidja, pvurumu Mndzuwani, pvurumu Mmwali, harumwa hawa ya amani, baikwa, hena mdzima yapvo, haka husonya ye constitution ike hama ila costume sur mesure, sha pvuka amani ya mwentsi pvontsi dju. Idja pvasa nga udja ubadili mbi, na wandru waka uamini ukana bese ze voti zefanyiwa ze voti za 2019, ngezidjoka voti za haki, wanantsi, ye mwanantsi, yadjo henda yatriye ye bulletin yahe, ngedjo hu respectewa, sha iwono ukana ye mwanantsi katsu respectewa. Riono ukana ngapvo journaliste yaronesa ukana pvala hata maquillé si kadjabulwa. Donc, c'est normal, leo wanantsi wa Komori, mengoni mwami, rambe ukana kartsu kubali ezadjiri, rikubali président Azali, yavotewa 2016, hudja 2021. Sha après, karidja zikubali, mana kupvadja ra voti, mwamivu wa voti, na zila. Sirikali ngwakizo kaya opposition kaya, mdjimenyele makesi ya hanyu, mdji, ono ya mwadjoka mvotewa, ndo mwa yamenya sha ye kote sirikali kadjamenyewa, udjo répondre dje de propos hama ndizo. Ah, mais non, mais c'est, yo, hama nde mimi tsina hubaki harumwa wana makalima, hama ndawo kana ngapvo makesi yamenyewa, ngapvo yasalia yatsumenyewa. Il faut aller au-delà. Pvanu za djana tsi nde za leo, pvanu wanantsi wa Komori ya pvasa, wana wendji wa maarifa, wabuha ematso, ngwaelewao, ngwarionao, pvala hale, djoka ze ndrongoo zila, kikaridji ka pvala ho Palais du Peuple, ngapvo makesi yatatsubulwa. Sha humuono kana nouvelle technologie ngeonesao, yapvo ngapvo walo Komori ka ngwa recevoir en direct. Donc, yapvo ngeonesao kana eza djana kezitsi za leo, leo naristehi mwana Mkomori, naristehi e makalima ikao ngariyatowao. No, ngaritsambe kana e makesi ya rende rime, ngapvo baadhwi wendo wamenya ze, wadjimenyelea makesi. Wadjimenyelea. E yala ya, pourquoi yatsubulwa? Ye pvanu leo, lazimu madhwamana wa Komori mkubali, rikubaliane no wanantsi wa Komori ukana ye mbwana inu ya daula ya haki, ike pvanu ngaribuwao umkade wa nyumeni wahe ntsi yahatru ya maendeleo. Tsidjo handza heni dhwamana Mkomori yadjoka hurenga funvu, yadjoka hurenga makalima, yadjuwe ukana ngurongozo wandru wendza roho. Tsidjo handza wanantsi wa Komori, heni mwana Mkomori na heni dhwamana Mkomori, yadjoka handza yadjiprononcer. Eka katsudjisikinia izo yambao, na sikiniyo o wa mwishiliyao. Eka katsudjisikinia, hauona haya, ye majirani wahe, ye bani hahe Mbushini yadjo mwishiya ye makalima hama ndawo kaye dhwamana. Ye bani hahe Europa yadjo shiya ye makalima hama ndawo, na mkinisha kaula hakantsi bandzi made naye. Ye bani hahe yalo dans le monde, ine makalima ikao ngatolwao. Epvenge, eka kamtsudjistehi, eka kamtsudjisikiniya ne makalima mwambao, na mtsosikiniye mwana Mkomori ikao ngwishiwe makalima yao, nguya enregistrer, ba ngarandzao rifunde ntsi yahatru harumwa mishindzi ya haki, harumwa mishindzi ya maendeleo, no ngapvo baadhwi ya makalima ikao ngedjo redjeza dingoni mwanantsi Mkomori, harumwa maendeleo, harumwa fikira, na apvo ngarambao, ngarandzao rikause ye ntsi yahatru harumwa ndziya ndjema. Madame Shipenda, pourquoi e mouvement yanyu depuis, ça va faire un peu plus de 3 ans, 2019, itso avancer? Qu'est-ce qui se passe? Il y a un problème d'ego, problème de personnalité. Qu'est-ce qui freine le mouvement yanyu? Tsizonesa pvanu nami nganiferesho ye diaspora, nganiferesho uhalisi ye diaspora. Mana, pour la première fois, harumwa e tarehi wanantsi wa Komori wadjiundjilia, waonese utukivu, wendze ndrongoo ikao ngezipvirao. Wandru ngwa manifesteo, wandru watsanganyiha, wandru ngwambao daula ya haki, ye slogan ikao ngeritsanganyao. Sha inu handani wanantsi wa Komori wadjiparisa harumwa mbwana hama ndeyi, harumwa ndrongoo za nyumeni ikao wandru kwatsina base ya référence, yapvo bien sûr ngapvo ze ndrongoo ikao wandru ngwadjo zifanya nayi, ngapvo ze ndrongoo ikao wandru ngwadjo zifanya ndro, be kwanu kwadjazisoma, sha ngwadjo zifanya ndro. Donc, mi nganiferesheo o wanama ikao ridjiundjilia rangu ngasina maha mili pvanu. Mana ripvuwa pva. Sha tsidjo handza nambe ukana leo ladhimu rikentsi. Hama ndizo nahonesa ukana ndami no wanama rika hwenda mbio ristructure mouvement, rikubaliane ukana pvanu entsi yahatru, ritsi tsohantsi kana mtsi ya msadjadja, yapvo nana ye mbwana riwanao, rielewe ukana ladhimu rifanye structuration, na mi nganombo Mungu, ngamina yakini ukana ngezidjo ufanyishiha. Iyo nde ndrongoo ikao ngeredjezao dingoni, sha ngamina yakini ukana ngwao ndziani, ngwadjo hwenda, ngwadjo urenga apvo rakaza, wende nizo. Bien sûr, emana, ngapvo ye problème ya ego, ngamdjuwa ukana shikomori hatru, sina u, andjo hamba ha luha shimanga, mana Orgueil ya uwo. Si mavantara hakuu. Eshikomori hatru, si hwandza ukana, pvale mwanama ulu ukana ngena diplôme hama ndami, eka ngami hotrengoni ntsu handza yakaye. Yo nde shikomori hatru unaji. Eshikomori hatru, si hwandza ukana apvanu ngamwandzo niparwa fulani, shipvendza to ibati. Parce que, kamdo ngamumvumbwa le dzila hangu, mdo litsatanuweni na mkinisha kapvana ntsina ndrongoo za hangu. Yo nde shikomori shahatru. Donc, ye problème ya orgueil, yo nde mana ne problème ya ego, bien sûr, mana pvanu hama nde nahonesa ukana, pvanu yo ulo dhwamana, pvala ula hatsoka, hatso andiso hondani, ula hatsoka mwanantsi lambda, ngiya djankilwa zidhwamana zila. Yapvo leo karina hu handza, ritsodjuha pvo tasi, ridjuwe rielewe uso ritwe marongo, rambe ngarandzao mwanadamu mnyumeni, na pvala ula hakande nasi ho marengweni, ila nde heli yahe. Ngudjo kaya, heli yalo nkilwa zidhwamana, yadjibaliao, nde heli yako djibaliao, nde nasi, nde heli yadjoka nizo amwe zidhwamana. Donc, leo, nde mana nkofanye éveil de conscience, ukana pvanu leo, no buke tafauti, ya siramba ukana, ngapvo wasoma, rikubali ukana, ngapvo izo mimi nzidjuwao. Ndjo zishinda, ngapvo mimi nzidjuwao, sha tsina uzishinda, nihentsi yo udjo zishinda ya zifanye. Riplace ya ladhimu, ye mndru ya ladhimu, pvahanu ya ladhimu. Rikubaliane kana ye daula ya haki inu, inu daula ya mérite. Ye mndru ya mérite yako pvahanu pvale, mana ngudjo shinda, na rikubaliane, na mkeradhi rikubaliane. Mana ngarandzao daula ya haki, ngarandzao maendeleo yentsi yahatru, yapvo na rikubaliane, rihentsi, ye mndru udjo shinda yaritrendee, ye mndru kao, tsi ndo kao udjo shinda yaritrendee, sha rimamini urikubaliane, ukana, pvanu izo ndrongoo zinu mimi to ibati tsina uzishinda, ye mimi ndrongoo ya comptabilité, nandzo nizingare, mi tsina udjo, komi iyo mi ndjasoma comptabilité. Yo tsina urenga dhwamana za comptabilité, mana yo tsi ndiyo nasoma. Andjo renga dhwamana ya ressources humaines, mana yo ndiyo nasoma. Andjo renga dhwamana ya hazi zindrwadjina mwa la mairie, mana izo ndizo nifanyao. Sha ntsina hudja nambe kana ngamwandzo ninkilwa dhwamana ya agent comptable ho l'hôpital El Maarouf, ho ntsudjuwa hindri ni. Na pvo yo tsi nde mbapvi nasoma. Ngam hara ukaya zila mfumo zira depuis 2019, que un jour ka fruit. Non. Non, non, non. Ngamina yakini. Na shindzani hatru hasema, mna bakana, nikuomba dua ndjema. Mba, ye mbwana inu, ngedjo rizalia marunda mema. Ngamina yakini ukana, wanantsi wa Komori, ha, owindji wahao ngarilamuhao, ngarilamuhao. Ngarilamuhao, mana riono kana ripvuwa pva, hama ndeli nazamba inu mbwana ikao, karidja paro ifanya inu handani. Sha, nganiombo Mungu, ukana, si madja leo, heni mndru ngudjo loleya, kabla ya hurenga dhwamana za daula, ngudjo loleya afikiri, e andjo zishinda. Tsi ndo ka andjo zishinda bahi. E andjuwa ze ndrongoo zinu. E ngami mdjuzi wahe ze ndrongoo zinu. E andjo zishinda. Mndru yakentsi yafikiri. Kado 15, nge yambe ngurengo dhwamana za daula. Mana leo pvanu ye système, tsi ndo ka système Azali, non, ye système ndasi sontsi. Wanantsi wa Komori, namwende ho la mairie, namwende ho préfecture, mwende mwambe kana ngamwandzo mfanye extrait de naissance. Mnike mndru, heli wandzo ye extrait yaho, le dzina landzo landzihwa. Le dzina mkinisha nge djwandzi hanaye. Yenda ho poste, wandze ngwandzo ufanye retrait, au ngwandzo ufanye opération, baadhwi ya opération. Uone heli udjo urengwa, uone heli ze ndrongoo zidjo upvira. Yenda ho shindoni, wende waone mdzadze hangu, ambe kana ngwandzo hule putu. Uone, kangu ola ngudjo huvura hula, ola nguvure hula. Wananya ikao ngwapvehao ze conteneur, wende ngwandzao watowe ze conteneur zahao. Ngwadjo uvura towa shubuha hunu, towa shubuha hunu, rangu pvontsi ho ndrabo dju. Narendwa aéroport, tsangu ha Komori, tsangu ha Farantsa tsende Komori. Ngamwandzo nirenge valise yahangu, ona kuishia mwanamshe hangu, nike 5000 francs ba ndjo urenge valise ila, no kena ufu, enfin, voilà, iyo nde ntsi hatru heli yakantsi. So, waliwa pvahanu amba izo tsi ndrongoo za leo, izo ndrongoo kao, depuis, ça existe depuis. Nde mana ukana, pvanu ye mishindzi yahe ntsi yahatru, pvanu ye système, yo rambao ye système, yo namba kana ye système, yo ketsu hamba kana ndo wandru waruma wapvasa. Non, ye système ndasi sontsi, ribadili mwendo. Ye système ndasi sontsi, karikubaliana ukana, pvanu ye mila, iyo, ketsufungatsana na maarifa, ketsufungatsana na msomo, ketsufungatsana ya huendesa ntsi harumwa baadhwi ya marengwe. Ye système yo ndiyo ridjo kubali, kale urikubaliana ukana, ye udjo shinda, yasoma ze ndrongoo, ya mérite upvahanu, sha itsitse kana, pvanu, leo pvo nasoma, maudu tsisi Komori, kana pvo ntsona koti, la ntrende, yapvo tsina hu. Hapvo natsupuha famille ya djumbe fulani na fulani na fulani, yapvo tsina hu. Donc, iyo nde yambwao système, sha ye système tsi ndo ka nde gouvernement ilo. Non, c'est plus profond que ça. Ye, ladhimu rikentsi rifikiri, mana, ye maudu yahatru, ngedjo pangiha rangu leo. D'accord. Ngarendao ye semaine idjao, ngaridjo uhundra la date la, le 26 mai, kao wanantsi wa Komori pia ngwalindao le date ilo, eke tsoke mwahe daula, le 26 mai, kadja saba ntsi habaki au pouvoir. Vous allez abandonner la lutte, vous allez faire quoi ? Vous allez descendre dans la rue ? Qu'est-ce que vous allez faire ? Non, ngo, pvanu uhonesa utukivu, tsi sharti wandru wasi ho pareni. Pvanu mbwana, tsi sharti wandru watre mapine mndro. Pvanu mbwana mndru djuwa ko hondani hahe. Wandru wafikiane ka 18 heures ngaridjo urenga madasi hunu wakati wahe corona pvo yahadja rakado imo madirisha ni réapplaudisse ma infirmiers, enfin, les agents wahe hospitalier. Apvo, pvanu ila yaka wanantsi wa Komori, wanaume hatru, na wadjomba hatru, ila uka, eka raisi Azali, mana jusqu'à le 26 mai nge raisi, handjia msirini waroha, ila preuve ya manifestation. Sa manifestation, sharti kana rinde ramenye mbapvi mbi yaribakisha yaheze pare zilio. Donc, bien sûr, ngapvo fikira, ikao ngezitwaliwao, ikao ngezitwaliwao, bien sûr, kapvo, il y aura quelque chose le 26 mai. Ntsina hamba kana il y aura quelque chose, en tout cas, à partir yahe le 26 mai, yapvo ngapvo vide juridique, parce que ye président ya votewa, havotewa jusqu'au 26 mai, mana kwadja rwa voti 2019. Isha ngwadjuwa pièce le, we vote za hao za 2019 na la Mkinishiha, pvala heni mndru ya biho msi tsambe wahangu ndo mhali. Donc, narihendzi sha, mimi, en tout cas, mimi, Twaibati, ye mbwana yahangu, ça s'arrête pas yahe 26 mai. Ye 26 mai, yo tsi date ukana hari yapvo, na mi ngamdjoka, ngamina wanama wendji kana, ye 26 mai, yo tsi date ukana yapvo, ka président Azali kadjaroha yapvo, ladhimu wazie mbwana. Non, parce que mimi ye mbwana. Est-ce que c'est pas l'échec ya anti, inu amba daula haki, ze mouvement, bana mbali zi, le contre sirikali. Est-ce que c'est pas un échec, que le 26 mai lido bira mhwa ya daula ? Il est toujours au pouvoir. Non. Kapvatsi ndrongoo zadji. Ama, samahani, ama ode namna wazamba uka, le 26 mai, ça sera un jour comme les autres. Oui, le 26 mai, ngarilindao, en tout cas, le 26 mai, à partir yahe 26 mai, yapvo ngapvo ye président djoka amba nge, en tout cas, pvo kana ka ureconnaissewa ni wendji wahu wanantsi wa Komori, mana kwadja vote. Et que le 26 mai, tsina hamba ukana yo échec yahe mbwana, e mana hama de namna nazonesa ngapvo msomo, mimi, mi ngami mongoni no wandru ikao, si huona ye verre à moitié plein, sha tsi à moitié vide. Donc, risomo zindji, eze mbwana zinu, bayi kwa mi hushuhuliha, neze, na hudja ize haki zaho wanantsi, mana rangu nako lycée, hata nidja université, rika hudja i kana ye mnashioni undo mvuni, yaparise mabus, yaparise heze tambu za uhe ya mvuni, kana riwani hata riparisa ye mabus yao, bayi kwa, voilà, kedja endelea hata hale. Mais en tout cas, mi tsina hamba ukana, ukana yo échec, non, c'est pas un échec. Yapvo ladhimu wandru watwaliye namnadje leo wandru wadjoka uhashirishana, namnadje ye mbwana inu idjoka urenga sura yendwa djina. Mana ha mimi, hama nde namna nazonesa, pvanu tsudoka Azali nalawe. Mana mkinishiha Azali ye roha, yapvo dje Azali bis. C'est surtout, je dis, wandru, tazantari ushewe zambo kaya, ipvanu, président Azali ngatso dolawa, qui va remplacer, rodo muzisani, ngamtsukono boka, objectif natsoroha. Mais est-ce que c'est un argument ? Non, mimi tsi miongoni mwa kwamba kana ye objectif natsoroha. Mana, on va pas, wazungu hamba kana, on va pas déshabiller Paul pour habiller Jean. E ndrongo tsi ndiyo, parce que ngiandzao maudu, wanantsi wa Komori waparwa mwe ze urne, wavote, sha ze bulletin zahao zistehilwa. Izo ndizo rambao. Sha tsi doka leo Azali yarohe, apvo rimtowe wo, rikentsi ola mana wo imwandziwa ola muyengwa. Non, c'est pas ça. Wahandza ntsi, tsi doka nanga pvo mwandziwa na muyengwa, wahandza ntsi, do hulela lebe yalidjao, e pvanu, e tarehi hindri ni riwahe ntsi zao, ye ndrongo hindri ni riwahe ntsi zao, o wanantsi kao wadjoka huridunga, sha tsi do, wa, e maratha ridjoka huhentsi za ze génération zidjao, sha tsi doka na, non, Azali narohe ba mimi, le koti lahangu linu nalivaya, non, non, linu linikantsi ndro, non, c'est pas ça, hulela ntsi tsi nde namna inu. Rono ka vraiment, vous êtes vraiment engagé. C'est quoi votre objectif, Madame Shipenda ? Ah, e objectif yahangu nde hususciter, hama ndizo nko uzamba, hena enadji, ndo hususciter mwanantsi mkomori, yalamwe wo unantsi kaungenumo. Mana zinu zidjiriyo harumwa entsi yahatru. Sontsi pia, ngarikozao o ufujari kaunge zipvirao pvo ntsi ya dju hatru. Ngaritambihao, ketsina woyi hau woyi, ngaritambihao mana ngasina roho. Yapvo ridjo amba kana apvo si wanantsi wa Sibuzi, mana dwandza riziye mpvahanu yapvo, apvo ridjo amba kana si wanantsi wa Sibuzi, mana tsikozo. Tsina usubuti ndroho pareni nishemeze sha tsikozo ho rohoni. Sha ketsutosha. Ladhimu heni mwanantsi mkomori yadjuze. Ipvanu unantsi shinu hindri. Ladhimu heni mwanantsi yadjuwe ukana, pvuha mdjitoleo. Umdjitoleo ndo udjuwa ukana pvanu leo zinu nifanyao. Ye pvanu ze mbiyo zinu nendao, zinu faida. Bayi kwa heni mndru yadjuha, ngudjuho, mndru, bila shaka mndru trende hadjiyezo uso. Sha, ye pvanu heli nidjiyezao uso, madji yanu nidjiyezao uso. Est-ce que owandunga ho dingoni, ngwadjo parise madji pvao wayeze uso? Hau ye pvanu inu siyo ya madji, nga ndrongo nidjiyezo uso, hau niyele, wamiche, owadjoka, nidiwazo walo dingoni. Donc, iyo ndiyo ukana heni mwanantsi mkomori, ladhimu yazifikiri. Ukana, pvanu hwandza ntsi, tsi ndi makalima bahi. Hwandza ntsi zitrendwa. Izo nifanyao, e mwanantsi ulo dingoni, e mwanantsi ulo bavuni mwami, ya, izo nifanyao, est-ce que kezina humdhuru? Est-ce que ngudjo zi bénéficier? Est-ce que ngudjo zi bénéficier? Tout à fait. Watukufu mkao ngamdunga wado mshilizano kai mwananyasi Mohamed Abdou ngo dingoni iho djuma wangaliye masuala kanga mdjoda mno zisa yapvo, mwandzihe, ngudjo henda na urenga sélectionner masuala mararu, hwenda yadje uzise invité watru tout à l'heure. Est-ce que Madame Toibati pensait que la femme comorienne, il a un rôle à jouer en 2021 ? E mwanamshe mkomori ngena rôle iyo, na iyo tsi 2021 bahi. E mwanamshe mkomori ngena rôle iyo rangu aswili. E mana, tsitse, e mana, e mwanamshe mkomori heni za hadja, edi akutrende. Heni za hadja mwanamshe mkomori, yo hadisi na mbaba, hadisi na mdjomba, sha ze ruma rengweni, yo hurwa dingoni. Ye kambwa kana pvale fikira ila yahe. Mithali, wona kati na kadelege bahi, tsidja tsamba ukana tsi rituali ya ndamino wanama ukana pvanu embwana inu heli indao pvanu. Karina wasuli pvahanu kanga rienshi harumwa msadjadja unu kana heni wandzo ngudjo rongowa, yarongole, yarongole, raladhimu rike na mndru mdzima ridjo kana iwe ngurongoyo edaula ya haki. Eke mndru woyi kadjamba le kalima linu, yapvo edaula ya haki kidja rongowa. Eke mndru woyi tsi nde ya wakiliwa. Yapvo zindrongo, yapvo tsambe ukana mndru membre wa daula ya haki, yatsodjuha yarongole. No, tsi nde nama yapvo ze, yembwana inu ngedjo do redjeza dingoni mana pvanu, yako baha, yako dangu se mwana nde ya mbahara. No ladhimu rishishiye mwana woyi yatsi danguhe. Na pvo izo hazi kawo sontsi pvia ladhimu rizifanye. Bahi tsi ono mndru ikao, wo mndru ikao ngwambo ukana, ngwandzo yarume ntsi, ngwambo ukana, na mi nde mwanamshe mdzima naka ho trengoni iho. Ngwambo ukana, ngamwandzo ndjuwe fikira inu, ye mndru yaitowa rangu. Ye fikira yo ndjema, sha mwandzo nitrende nidjuwe, ye mndru yatowe fikira inu. Ani. Donc, ye personnalité yahe mndru ngiyo important, raha ne ye fikira wiyo. Pvala ngamina mbaba hangu, yo parwa mdjomba Hamada. Mdjomba mama hangu, mana wo mbaba hangu. Bahi, ntsitsehe, tsilila ntseho. Mana hindri. Badi wola yamba kana hasomo. Wola yamba kana ngwandzo ya zingaro usukani wahe ntsi. Hatso raisonner, dja mbaba hangu mlimadji, yatsodjuwa mangapvi ngendo ndapvi. Tsamba, tsi shirwani. E pvanu rawaswili. Ladhimu rilamuhe. Ladhimu rilamuhe sontsi ridjuwe ukana. Mndru atsambe ukana mana zila ye mila. Iyo ni huvumbua ukana pvala shi mila hatru. Si wishi wadjomba hatru. Mana ho omdjini hatru Vugara. Ngapvo place, hayi mwana ma place yambwa ka Vugaraji. Bahi mishiya kwa wandru mababa ngo hadisiu. Mana kamndru ngo bandani mndru ishiya wandru waro hadisiu. Bahi makati mi hwishiya, ngamwandzo ndjuwe mndru yahamba le kalima ilo. Wala ndo wandru mababa. Imana hindri, ngwatrende uwarenge mwanadamu kabla udjarenge idée. Yo nde shimila, yo nde shikomori hatru. Na fikira yo ndjema. Bahi kwe fikira itolwa ni adui. She fikira yo ndjema. Yapvo irenge bo mwanantsi. Utsambe kana mndru wola ngamunyengo, ha mndru wola ngamtukiwani. Badi nge na fikira ndjema. Renge fikira idjo ufa yo wendji. Yepvo, e structuration yo ndjema. Le utsambe ukana, amandzo ndjuwe mndru yaitowa. Ewa, eke mndru yaitowa dola hau ndoyi, yapvo kuna huirenga ba mwanamshe hau mwanamme. Donc, ndimana namba kana pvanu ye ze mbwana zinu nge risomesao zindji na inu nde, pvanu emikontsi yahatru, inu nge refléter we société yahatru. Amba nde faida. Mwanamshe hatru, rono i délégation ya mhuu daula yakahudja hunu harumwa hazi zawo za kofanyisha hunu, mhuu daula Farantsa kawa a recevoir ma chef d'État africain. Rono Conseil Said Ali haholiwa Farine ya l'aéroport, ngari udjwandzo ruzisa uka, est-ce que, parce que wendji ngwadjuzisa uka, est-ce que ketsu faiblesse, ila mouvement hanyu, des méthodes, avec des méthodes comme ça. Ha, zohola ma personnalité, Farine na Madjoayi, est-ce que ketsu faiblesse? Non, voilà. Franchement. Ah, pvala huono, pvala conseiller, huono kana pvala, ola président Msenegali, ola président mdahu ya hule. Msenegali, ouais. Président wa président kamili. Mais iyo nakahandza nidjiprononcer harumwa ye mbwana iyo. Pvanu ngiandza wandru waelewe ukana, pvanu ye mbwana inu, inu tsi sharia shandzihwa noir sur blanc ukana, pvanu ngondjiyo harumwa ye association inu, hau ngondjiyo harumwa ye daula ya haki inu, kutsina droit ufanya djau, kutsina droit ufanya djau, kutsina droit ufanya djau. Ngiandzo mdjuwe ukana, pvanu ye daula ya haki inu, yo ndiyo namba ukana rika hwenda mbiyo, wakati naka délégué, ndami no wana ma restructurer mouvement, ridjuwe eza hufanya, inamna ya huwanie mbwana inu. Ngiandzo mdjuwe ukana pvanu, leo mndru yadjofanya action spontanée. Hau yadjofanya action, que ça soit réfléchi, en tout cas action. Heni mndru ikao ngudjidai. Pvanu sontsi pia si daula ya haki. Pvanu hata wandru walo harumwa ye sirikali wo daula ya haki. Ngwandzao daula ya haki. Ngwandzao kawe kawa wade wangaliwa. Ngwandzao eka pvudjiri ndrongo wendo mahakama wankilwe haki. Eka ngwaoniyo. Ngwandzao kwafanya hazi walipvwa. Apvo pvao ngwandzao daula ya haki. Sha ladhimu waelewe ukana, pvanu ze action mbali na mbali kao ngezifanyiwao, wao membre wahe daula ya haki. Yapvo leo, bahi kwambwa kana hari mfi ndzima yemenyeha tsidji pvala mndru amba dje, sha, kitsuka apvo ye nge affaiblissé we mouvement hau. Non, c'est une action, ça a été fait, ça a été fait comme ça, comme on a vu, mais on doit surpasser. Pvanu, ola tsi, pvala le dzina hwamba mbano, Mohamed, conseiller au parando. Said Ali. Pvala ola tsi c'est Monsieur Said Ali Mtsudjini tsi nde yaholelewa. Non. Ola tsi Said Ali Mtsudjini tsi nde yaholelewa. Ola nde conseiller nde yaholelewa. Pvanu leo ngiandza wandru watafautishe. Ngwamba uka, ngwadjo wendji hunu ne tsi ngo ciblé wanda. Yo mi tsina hu, pvanu ngam, kai, ani, namrenge izo nambao, sha mimi tsina hushinda, mimi tsina hushinda, nindjo zitswani hanyu, mwelewe namna mimi nandzao. Heni mndru ngudjo elewa izo yeye yandzao. Yandzo yaelewe. Yandzo yaelewe. Ngapvo yadjwamba, antsudjo onesa mithali, ukana pvala mwe mswahafu yambwa iqra usoma. Pvala kidjambwa kana iqra usoma, tsosoma ezandzihwa bahi. Sha pvala yambwa kana iqra usoma, sha utsitsosoma kana pvanu Chaîne Libre de Comores. Sha ngiandza wende au-delà, ipvanu Chaîne Libre de Comores unu, ngwandzao wafaliki ndahu. Epvanu Chaîne Libre de Comores, wanu wapangi hadje. Wanu Iqra, utsidjo ka mndru hasomo bahi. Donc là, on doit aller au-delà ya heze ndrongoo ikao, ya he idéologie, ya heze ndrongoo ikao ngezi waniwao. D'accord. Runo, ye mhuu wahe daula hadja hunu, wambisha uka, wa porte plainte contre lui, pour assassinat contre Major Hakim Bapale, ndini, no mfungwa he ma prisonniers politiques, la inu, haredjei harumwa, hawaswili ntsi ya Komori leo, watsino ka enquêtewa ne mahakama ya Farantsa. Pourquoi selon vous ? Non, ngamdjuwa ukana pvanu mahakama. Pardon. Pvanu mahakama ika mndru ha porter plainte, yeka itso jugewa ha hafla hama Komori. Sha mahakama yo fanya matafiti. Yo hurenga wakati, yo hurenga maha mendji. Donc, iyo tsi mastaanjabu. Mkinishiha ya mahakama, ça prendra le temps qu'il faudra. Et en tout cas, mi ngamina yakini kana mahakama ya Farantsa, inu mahakama ya sivuzi. Riono kana hata Sarkozy yaka président de la République, no hahukumlwa hunu. Donc, iyo tsi mastaanjabu ka leo président haredjei Komori. Rono, délégation iwaswili leo harumwa ntsi ya Komori, badi la première dame, kambisha uka ha prolonger husu soin kao habaki hazifanya. Kutsina commentaire ya rajouter ? Non, ntsina commentaire ya rajouter. Wo mwanadamu, mkinishiha nge mwade, mkinishiha, ntsina information ya hulikia na Madame Ambari. Madame Ambari. Donc, je peux pas me prononcer. Ndrongoo ikao, ndrongoo ntso zidjuwa, mi kadje huzamba. Huzamba. C'est surtout, na kwandza niwaswili, mwanamshe hatru, est-ce que quand on fait la politique, qu'on n'est pas la même vision. Voilà, la même vision ou la même équipe politique, est-ce qu'on considère l'adversaire comme un ennemi, ou c'est un adversaire politique ? Non. Pvanu politiki, mi tsi mndru wa politiki, ntsufanya politiki, bayi kwa wendji wamba ukana, hari, ninu nganifanya politiki. Mi ngani, hotsa umwada ula rohe, ya roha roba shairi, c'est la politique, mi mwanantsi kao ngandjai ze haki zaho wendji, ze haki za kiunantsi. Mais ngamfikiri, à mon humble savoir, ngamfikiri kana ufanya politiki, unu mbambandrano wa fikira, unu mbambandrano wa siasa, sha tsi kwanga ndi leo nishinda ndami na wapvo ndami na we physiquement. Tsi adui, sha tsi adui nkodo. Bayi kwa kartsi ligne politique ndzima, na pvanu ngeandzao ema politiciens wahatru waelewe, ukana pvanu leo, wandru djuwa umuhimu, wandru djuwa ukana esha ritsanganya, sho muhimu raha ne esha ritsambazao. Ani, esha ritsanganya hindri, esha ritsanganya nde ntsi yahatru. Esha ritsanganya nde maendeleo ya maudu yahe ntsi yahatru. Yapvo ladhimu relewe ukana bayi kwa ngasi harimwa janibu mbali na mbali, harimwa upvezo matso wa mbali wa fikira, sha ridjuwe ukana harumwa ze désaccord yahe vision yahatru, yahe namna ndasi, mndru yashinde, yazi, haluha shimanga, ndilo amba ukana, on doit trouver un accord dans notre désaccord. Harumwa izo ritso wafikiana, ladhimu riparise makalima ushinda riwafikiane, harumwa eshi ritsambazao, na pvo, mana hindri, mana eshi ritsanganyao, sho muhimu, ye ntsi yahatru yo muhimu rahana ze divergences politiques rilo nazo. C'est surtout, kwanza tsena riuzise ukaya, riono, kangapvo campagne yindji yakao, zentsu zinu za mwiso zinu, ye mhuu wahe daula kadjalalikiwa, harumwa ma invité, ye Macron a invité ma chef d'État, wafanya intervention, harumwa ni malezi, est-ce que c'est mauvaise, ze campagne zila tsi nde, est-ce que c'est la vraie stratégie urumia pour déstabiliser mhuu wahe daula ? Ou il fallait trouver une autre stratégie ? Écoutez, pvufanyiwa liste, riono liste yapvehwa, c'est vrai, mhuu wahe daula kadjakaya. Pvufanyiwa liste ikao, jusqu'à la dernière minute, mhuu wahe daula kadjakaya. Riono au final ukana hakaya. Hakoto marengweni, hata harenge funvu. Sha pvanu leo, hama ndizo nambao pvanu hundra ntsi tsi panique. Hundra ntsi tsi doka mndru ngu ti, nga mndru ngena arme, mndru yatso tire heni shadisa. Hundra ntsi ngiandzao, ngami mshashi wa maha sha, izo nionao, izo nishiyao, ngamfikiri ukana ladhimu rikentsi rifikiri enamna ya hushinda ribeililiye ze ye mbwana inu hata riwaswili, mana kena tsoshinda kana heni mba ndrongo ridjo hishiya ritso réagisse ha hafla, ngandzao bayi kwarishiya ze ndrongo. Mkini she mndru yarambiya kweli hau ndrabo. Sha naridjinike wakati wasi hufikiri. Naridjinike wakati wa hufikiri kabla redja réagisse. Est-ce que ye sirikali tsena, au tsaho ndjo pare mwana Mohamed Abdou Hadji, est-ce que ye sirikali tsena, yo tsi stratégie wa mrumiliyaoni, nyandru kanga mwana one politique hawo, hodo mettre en erreur. Mambo ye tsi stratégie tsena ya sirikali, pour hamalizo kaya, mfina, kadjalalikiwa, anu tsidonda pvala harenge funvu, hari mwani malezi, tsidonda pvala l'après-midi, le jour même, harecevoir l'Élysée. Est-ce que wo sirikali pvao, kwatsina ye stratégie yo mpousse na l'erreur, ili maraya wa dono kapvatsi sérieux ya stratégie? Nde mana nihweleza ukana pvanu ye mbwana inu, damino wanama wakati naka délégué riwani ya ukana pvuke structuration. Alhamdulillah, idjaizalwa ye pacte ikao itsanganya owendji. Donc, iyo ngeonesa ukana ze ndrongo ngezendao na hurenga surwaya. Inu mbwana ikao, karidja paro ikaya, shikomori, si uhamba ukana hamhara kwende tanga. Iyo ndo pvahanu rarudiya, mndru kasubuti yadjitoleya he ntsi ya mndru. Donc, leo ngapvo wanazidjana ka ngwadjitoleyao, wanazidjana kana ngwatsahao wadjuwe za kweli, ngwatsahao wadjuwe za information. Maintenant, eze ndrongo ikao ngezambwao, eze ndrongo ikao ngezipvirao Facebook, ila, heni mndru ngudjo pveshe message pvahu pveshe ula i diffuser he. Donc, yo tsi mkinisha ka ya hata yaka upropager izo piya, wo tsi mndru wa daula ya haki, sha made namna nihonesa ukana, inu ndapvo kana kapvatsi structuration. Ya, heni mndru ngutsongo hamba izo yapvendza yatamani, mana ngudjidai daula ya haki, ngapvo walapvizao, na pvala ngwarumiao le dzina la daula ya haki, na daula ya haki yanu mastehi, yanu ajabu, yo ndeheli ralelwa. Donc, yo ndiyo ikao ngaribeliliao, en tout cas, ngami mongoni ikao, no wandru ikao ngarombao Mungu, rihentsi tarehi ndjema, harimwa entsi yahatru, inshallah, rikao ngari, rambe kana ngaribuwao mkade wa maendeleo, na upveza matso mnyumeni wa maendeleo harimwa entsi yahatru. Ok. Watukufu, uka ngaridjo enda na udunga mwananyasi Mohamed Abdou, uka uhende na udunga ze ma question makodjana yapvo. Mwanama Mohamed Abdou, alors, wandru wadunga ngwadunge débat namnadje? Wandru ngwadunga parce que masuala ngayo mendji. Sha yo nde handani raha nedjamba, nedjandisa ye masuala, ngamdjo tsaha samaha wandru waridungao, parce que karina ushinda ruzise, Tout à fait. Mwanamshe hatru ye masuala yaho wandru waya dema, parce que ngwao wendji halisi, sha rirenge masuala mayili mararu, yalo muhimu, rimuzise. Suala la handani ndjo luzisa. Lauzisiwa ne mwananyasi Itis Loyal, mais c'est tsi présenter ndo, tsi prononcer ndo yo isimu, nguziso Madame Shipanda. Ye ngawe pour ou contre la peine du mort? Contre ou pour la peine du mort? Mi ngami contre la peine du mort. Ngamdjo djeleza ukana pvanu eshitrendwa shafenyiha, sha ye mwana hatru Faina, nedja Faina yakao warendwa shitrendwa waulwa ha ndrongo enamna inu. Ya peine du mort inu, iyo tsi ndrongo ikao, eke mwanadamu hende ahimiswa upoto haulwa wakapvo liparisa lidalao, ya hufudjari ikao ngiyo pvontsi dju. Ladhimu rielewe namnadje, ngamina wanama wendji ko henda wahuzisa, wahususite, mwanantsi mkomori yafikiri. Ladhimu ridjuzise namnadje, hata emafudjari wanu wawaswili daraja yinu. Na wapvo kama udu ridja riwauwa, yapvo karina ushinda riwa étudier rindjo ma psychologue, wakao wasomo yeze hazi izo, kwana ushinda wahadisi ndo nao, washinde wadjuwe, epvanu ye société, epvanu ishatsongeza hata wawaswili daraja inu hindri. Donc, nganiparo emadhwamana wafikiri ukana pvanu a peine du mort yo, c'est vrai, yo risikitiha, Faina ubaniha neema, sha leo ladhimu ridjuwe, ladhimu rishinde ritwaliye, bubula parihani hema psychologue, wende wahadisi ndo no wanadamu wanu ikao, ngwarendao zitrendwa zinu, wafanya zitrendwa zi, hama nde zi, washinde wahadisi nde nao hata waritsudjiye, wariparise le kodo hondo la, epvanu yasababisha omwindo unu hindri. Ili ike msomo, maudu ridjuwe kana pvanu mwana kadha, ika handwa andza afanye ndrongo kadha, narifahamu, bapvo ye mkinishiha waswili pvaha daraja fulani, yapvo unu msomo rarenga, sha huwa mndru yafe, yapvo hafu, sontsi piya ngaridjo ka hufa, sha pvo, rihundru hindri. Epvo izo rahundra hindri. Marahaba, suala la pvili beshwa mlamba mbayo yanu shaha liona sana mna nyindwa djina, mwananyasi Ibrahim Mohamed. Nguoneso ukaya harumwa ye débat inu randzi rayandisa, huonesa hakuyu ye tabu iliyo Komori, inu ngandisao ye culture ne éducation. Donc, iyo iredjesha lingoni, he tartibu ye namna iliyo. Yeza habari zadjiri Roissy juzi. Yengono kazila ngizo na place, harumwa ye culture yahatru ne éducation. Za Said Ali, conseiller Said Ali. Tsizonesa pvala ukana pvanu eka mndru hadja ngena poste politique soit-il ou pas. Pvale eka mndru hadja fanyiwa itrendo pvale ula tsi nde mwanadamu waye, sha nde ndrongo ikao ngu représenter. Ngiandza urelewe ukana ye culture yahatru, ye shikomori shahatru, mwana kakana haki. Mwana kakana haki. Sha sihubeliliya ukana e mwana yadaze, ba zidjiri namna inu, e mwana kakana haki usoni mwa wamzaya, usoni mwa heni mhuu wahe, riyele, rihantsi ukana e shikomori shahatru, si karidji manifester, ramba kana ze ndrongo zinu kazitsuhenda. Donc, pvuha catégories zindji za manifestation, wanama wadji manifester namna ila, mana iyo ndiyo waona masulaha, selon wowo, selon neze shida wakanazo, selon neze ndrongo ye namna zipvirao. Donc, wadjiparisa harumwa ye situation ila, wa réagisse namna ila. Iyo tsi ndrongo kana ye culture yahatru, hau tsi culture yahatru, ngiandza umwelewe ukana, hama nde namna nazamba, sipvuzi ye mishindzi yahe mila yahatru nde mastehi ne adabu. Sha ngiandza uridjuwe ukana, nde mana mba kana ladhimu rikubaliane, wanantsi wa Komori, rikentsi, ritsudje nkunzi, ritsudje ntsohole, ritowe ze nkunzi, mana eze mishindzi yahatru ngapvo ndrongo ikao ladhimu rizitrie bavuni, rizitowe, mana kazitsu ripermettre ribuhe harumwa inu rambao mondialisation. Yapvo karina utsodjuwa rike, mana rambe kana pvanu shikomori hatru, pvanu mwanamshe ngeandzao ureleleswe namna inu, ipvala twabiati hafanya, hafurenga, fuwe fulari hama nde mwanamshe mwarabu. Pvanu, one, ngapvo harumwa ouverture, harumwa mondialisation, yapvo ladhimu rielewe ukana ngapvo mbaba nyiho wa, ngapvo, ngasi, samahani. Ngapvo, ngasi harumwa mondialisation, yapvo ngarirengao hula na hula na hula, ye ula hafanya, ye pvanu ma Senegali wafanya, ye pvanu wa Maroku wafanya, ye pvanu ma Égyptien wafanya. Donc, yapvo ladhimu, eka leo, ema notabilité yahatru. Eka leo, wandru ikao ngwatrendeao entsi yahatru, kwadja kubaliana harumwa eze région, mana bien sûr, pvanu e notabilité, pvanu ha ena région ihana ye mila yahao. Ngapvo ye personnalité, ye individualisme yahao. Eka leo, eka e mabavu yao, e notabilité inu, wanantsi wa Komori, kwadja kubaliana wakantsi wafikiri haudjistehi na hustehi ye maendeleo. Ukana pvanu leo, yeze base zahe culture zahatru, pvanu leo zinu ladhimu rizihentsi. Inu baikwa ngarindeao harumwa e dunia, ngari voyageo, ngarionao ezipvirao. Sha zinu bo mwana hangu, zinu kezirendwa. Yapvo e mwana hasa ngena base, ukana heni ndjoka ufanya, zinu kazirendwa. Mi tsoona, ngapvo baadhwi ya wandru ikao, faina juzi haulwawa, wakoza, wahamba, uhanywanyika bahi, ngapvo baadhwi ya hao, epvo yahafa ko, sontsi pia ngadjoka ufa, ke pvala pvala bahi. Sha kwatsulolea ezidjao. Kwatsulolea ukana, badi pvala faina hafu, neke, pvanu sontsi pia ngadjoka ufa. Sha eze mfiyo yahafa, tsi mfiyo za bombeo. Donc, ladhimu sontsi pia rifikiri ridjuwe ukana, eza hurenga ndazi, eza hulatsa ndazi. Ili ye mwana mkomori yadjuwe ukana zinu mi za hurendwa, zinu kazirendwa. Ili hindri, ngam andjozi yapvo hurudjibu le suala ilo. Ili hindri, si uona hunu, ngasi hunu, wana hatru, nasi pvatru, risomo, ndasi na wazungu, ma Sénégalais, ma Marocains, ya hizi jinabu zontsi. Rangu, andjambe mwana hangu, rangu maternelle hata ze klasi za hadju. Wao ndo wandru walonde nao, ndo wandru ya wafréquenteo, ndo wandru ya waonao. Hwenda usiku puke journée culturelle, mndru yambaliye mwana ende yaone wandru wa kabila ya hatru, hau ho dahoni. Sha ngaridjo wona mndru, Izo zadjiri e mwana mma hangu Faisal na Mutsu na Salim, iza wadjiria, kana huzivumbua. Ngaridjona mndru zahundra bapvale ukao, hamba si ntsi ya kiislamu, waza kweli, zimhundru kana huzivumbua. Sha eza zinu, zahe conseiller, wadjuha, wazirwawa, donc, iyo nga nsikitiho. Wandru ngwaonao, olioka wandru wahashirisho wanantsi, sha ngwadjorenga ze video za Muksi, mwana mma hangu Muksi na djamaa ndaye, wadoka pvala e Komori yahatru, e wandru ikao, ngariwadungao ha windji, wandru ikao, apvo Muksi, na e pvala Muksi nado, na Wasupe, waonda uyo de ze référence, yaho wanantsi wa Komori walo nizo leo. Donc, iyo, ladhimu leo, rielewe ukana, pvanu hundra ntsi, zinu valeurs, za ladhimu rizipartage sontsi, pvanu hundra ntsi, zinu des personnalités, wanadamu ikao, ladhimu ridjokana, apvanu naridunge rishiliye wanu, ba zinu mwambao, ngaridjo hundra faida, sha wandru, shikomori hatru sitsorenge shonga rishirwawa, ridjiriha, rishilebeza, ha usikitifu. Sina suala la mwiso. Naam. Lahe mwananyasi Jean-Claude, lioka ngamumsaluer Jean-Claude. Journaliste hatru, correspondant Moroni. Voilà. Suala nde namna inu. Ngoneso uka heze ajali zidjiriyo zinu apvaha, makati yanu, ye message ndrini wadjo ambia ye mahakama ya Komori? Wadjo ambia dje husu ezidjiriyo zinu? Tsidjo hamba ye mahakama ya Komori ukana pvanu ye stabilité ya ntsi ibaki harumwa mahakama. Pvanu leo ma investisseurs wa mbali na mbali, wadjo handza wandjie harumwa entsi, wadje wa investisse, wotrende wangalie mahakama. Est-ce que maudu ka ye haki hangu tsina uvoha? Est-ce que entsi inu katsende nganienshi, tsina hudjwa nipvuleshe hitswa pvo mwango djuba, tsibali ya mna maleti na ila ordinateur? Iyo ndiyo wanu, en tout cas, e ma investisseurs wakohangalia de stabilité yahe ntsi. Donc, leo e mahakama ngayo yapvo, tsidjomba Mungu ifanye e hazi yahao, tsidjomba Mungu wa respecte sharia ikao de ma législateurs wazandziha ya wafikiana, she sharia shirumilwa. Tsidjomba Mungu, baikwa ngaridjuwao. Baikwa ngaridjuwao, kana harumwa entsi yahatru rambilwa kurukuru. Ndiyo namba ukana ladhimu ka wandru wado stehi wanantsi. Ba za djana tsi de za leo. Baikwa ngaridjuwao ukana e cour yambwao cour kanga cour constitutionnelle ne cour suprême ngarimbilwa ukana hariyo sawa. Ladhimu leo, ngandjo kana baadhwi yahao, ngapvo baadhwi ya majuge kao, ngwendo mbio, wafanye hazi yahao inamna ya ladhimu. Ngandjo kana ngapvo baadhwi yahao, kana ngwaona hamu yentsi yahao, sha nganiwambio ukana, watsi lemewe, watsi découragehe, ba ketsuka pvo mndru nge mshashi, harumwa eze ndrongoo ikao mndru ngu amini, ukana ngu participe wamwe maendeleo, ukana pvo ngu wa baisser les bras, mana owendji, mkinisha owendji, kwatsuhandza e sharia shirumilwa. Ladhimu relewe ukana, pvanu e sharia, eka e sharia shamba kana e mwana hatru uwo ya uwe mwananya. Ladhimu ya ulawa, we sharia nde shahamba weo, ngaridjo dunge sharia. Ye mufti hazitsaha, kaya ni awa yo, Sha eka e sharia shamba, apvo, ngaridjo dunge sharia, eka e sharia shamba, e mahakama yarongowa, sha ritsidjomba Mungu kana e sharia, itsike da zinu zahe mwana hatru Faina bahi, sha e sharia, shirumilwa mwinyi haki, shipvimise ye mwinyi haki yankilwa, sha tsi sharia kana sha mwendza mali. Ngamna suala na kwanza nindjize, est-ce que kutsi muhara hudjangaji, surtout harumwa les réseaux sociaux, on voit que ya madizo hamba izo, uka ngapvo wandru wendji, des insultes, nende, hangono kaya l'intérêt ya entsi ngiyo muhimu, rahana ze insultes ikao ngazidjiriwa harumwa réseaux sociaux. Pvanu heni ndjo ufanya ngapvo baadhwi wandru ngwadjo hundeya. Mwa ntsu para wandru wanandze ha suraya, hau sha ngani paro wandru warenge izo nambao ka ngezidjo wafaidisha, nami ngamina yakini kana izo nambao ngezidjo rifaidisha sontsi. Yeka tsi kantsi hondani ntsufanya ndrongoo, mkinishiya kubuhe wandru wambe kana pvala Twaiba tula mi kamwandza, za bariba hi mi kamwandza, mana ina matso mahuu. Ngamkinishihe yeka nga ndrongoo, pvala Twaiba ti mi kamwandza mbe za bari ndri. Ah, pvala ya, omlala ya pvaha, ndjadjibwa nuwo, wanadamu wao waheya. Mkinishiha bubuhe mndru, ah, mashallah, ye mwanamshe ula hamba ndrongoo kadha, keri ndjuhe kweli ba, kubdja hasometi, be kwa ndjasoma lekoli sha, na ndjuhe be kwa ndjorwasi, manontsi, dena meya na bani hangu. Emana hindri unu mavutwama, yaani, umavutwama ndo utsongezao entsi yahatru yendao dingoni. Sha izo ndrabo eka djeli pvanu leo wandru ngwaelewao ukana kopvadja haso métier, eka leo wandru ngwaelewao ukana pvanu, amba ngapvo wanama wakohamba ukana wala wadjuha, wankilwa 10000 francs wadjuha. Badi ula umavutwama ya. Badi ye mwanama yalo ho mdjini, yandzo yende hazini, kopvadja hamba hazi, yandzo yende hazini, bayi kwa urwasima ila hazi. Nyi tukufu mana nde tsongeza imbamba hindru hali. Donc, ye mwanama yo lo mdjini yandzo yazingare hazi yahe, na ye hamenacé ukana eka kudjenda ho aéroport. Wendo amba kwezi kwezi, ngaridjo towa hazi, badi nge obligé yende. Yapvo ladhimu tsena sisi ridjidai udaula ya haki, rielewe e vision iyo, rielewe wananyasi kao, makati kwatsina shuwa, ko, engwadjo kofanya. Engwadjo kofanya. D'accord. Mwanama Mohamed Abdou, ntoda no kapvadzima ni mwanamshe hatru Shipenda, kao hono intervention yahahe, masha Allah, hashindi ha répondre masuala kao ndera musaba ni yontsi pia. Tout à fait, tout à fait. Izo kweli Said ha répondre ndo namna yotosha, halafu tsi ndo tsuka ha répondre namna yotosha, sha mfikiri wandru warangalia wawelewa, ukaya, message. Walewe message, parce que randzo mwando, hata mwiso, hatsoka djumwa, upase message, upase message, ye discours. Yaani, ngeonesa uka kweli we mndru, woko, hazi inu ngeniyo harumwa ze réseaux, ngono, tout à fait, hazonesa ndo pvanu, hata hamba ye titre ya émission yahahe, yapvo, wandru waishiya, sha ngaritsi ngodjonesa mbapvi ze points, yazi sintsindria pvanu, omwandoni haonesa hakuyu, hashemelea hakuyu, ya hatwari ilo harumwa entsi yahatru. Na de corruption, sha hayamba hashikomori, ndo mdji upviyo. Amuono, wakomori wendji, tunde madhwamana, wandru ngwadjipviyao hakuyu, donc, ngazimenyao, ngaziredjeshao, yentsi dingoni, donc, hazonesa, ha ufasaha, yafikiri, wandru wakahumdunga, waelewa ndo. Izo yakahandza yambe, ukao mdji upviyo, unu ngo hatwari hakuyu, harumwa entsi yahatru. Harudi haonesa ndo tsena ukaya, entsi yahatru, kapvatsi mashujaa, kapvatsi mawatwaniya. Andi, eka ngwawao, mbese ngwabwanda omndu ngwazo sha ndo kwatsunga wona. Ka surtout a utiliser ila mot ilo kaya, tout à fait, ilo ilo kaya, handuza muhara kahwende. Kahwende, kahwende, tout à fait, kahwende tanga. Donc, haredjei hakuyu, ila culture hoko wakomori wendji wo uyandza, na nde ada na mila. Donc, katsu irema, apvo ngono, witukuzo, ne shauri hayo, sha nguoneso ukaya, ngapvo ndrongo pvoko wakati, ye ada, ngeredjeshao ye mwanamshe mkomori dingoni, parce que ngapvo ndrongo zindji pvoko, ngizo zahe ada, no la mwanamshe katsudjo utrendezwa hosoni, hosoni, ngapvo ze handicap. Ukaye mwanamshe. Voilà, ukaye mwanamshe. Donc, harudi nguoneso uka kaire ada, ike nguzo yahe développement. Sha itsi djere nge ika frein, ya utsongo ka, apvo heni mwana mkomori nge ladhimu projet yafanye ada. Hadjo handza ike nguzo ya usaidia développement, sha itsi, tout à fait, ya avance, sha itsi freine ye maendeleo ya hiyontsi. Donc, harudi tsena haonesa ila différence ya mwanamshe, mwanamme ukalelo mwanamshe na mwanamme mkomori, wasoma harumwa likoli ndzima, wahundru diplôme ndzima, sha wedjo masiwani, harumwa ze hazi, e mwanamshe na kena fikira ndjema hata, sha nguredjei, tout à fait, nguhontsizwa dingoni. Donc, harudi haredjei tsena ukaya, ngu féliciter e mwanamshe mkomori, ukaya, mwanamshe mkomori, nguendeleo hakuyu harumwa e maendeleo, bungono, nguoneso yo intellectuel yahayo, bari wono, harumwa ze voti za 2016, pvaka candidate, mwanamshe, bungono, halafu tsahina apvaha tsena, quel que soit, besho wa gouverneur hanomewa, hazonesa pvanu, ka besho hanomewa, sha ye mwanamshe. Bungono, donc, apvo, embapvi iyo nge ladhimu rudi shukuria, naye ngui féliciter. Haredjei harumwa hazi yakaniyo, harumwa daula haki, parce que haka délégué, haonesa, na tsena, haonesa wandru wa, kaurangalia pvanu, nono, hafanya mtibila, heza ndrongo yazifanya, parce que haonesa uka haka inu wananya, rwaka La Réunion, rwaka mahala pia, wa structurer mouvement, eni mndru yakene place hahe, eni mndru yadjuse mnedjibu hahe, no ritsanganyihe, riwane, rinemba, naye, ye katsudjitsa, amngono, uka harumwa bwana inu, naye ngena twamaya, ya ukaya, e bwana inu, ngedjo uganya, ngedjo waswili, ngedjo, harudi tsena humwisizoni, harionesa définition ya daula ya haki. Kapvanu sontsi pia rowere mao, hata wandru walo harumwa sirikali ya Azali, wangu watsuko handza daula ya haki. Haonesa uka, e daula ya haki shinu hindri. Unu msomo mwema, maesha mema, mahakama mema. Na sharia shidjo urumilwa hali ya ladhimu, sha tsi ndo tsokaya, eni mndru yafanya zo andzao. D'accord. Voilà, haufu iyo nde, ila analyse personnelle. Donc, ila analyse personnelle yahangu, amono kaya, mwanamshe hatru haonesa ndro ye position yahahe, husu, surtout, husu ila mouvement yalo nayo, amngono, ukaya, wandru, wandru ngwambao kaya haka ndo mneha harumwa za manif, sha pvaha nge harumwa ze réseaux sociaux, iyo stratégie yahahe, sha ila tsuka pvanu halemewa, waredjeli ngwa abandonné, au ngwa abandonné combat, au contraire, nge naye ze nvu zahe, naye ngwambo ka ngwadjo waswili. Voilà. Donc, iyo nde, donc, participation, nafikiri ukaya hadjibu ndo ze masuala yauziswa pvanu, kapvadja kamba tabu. Donc, ngarimwasiro ka haswili ya 90%, ye namna yadjibu. Donc, apvo apvaha, ngaridjo ona ye ma téléspectateurs, pvao, ngwadjo donner note yahao, she chaîne libre, ngaridoneo 90%, namna yadjibu ye masuala, voilà. Ngarishukuriao. Mwanamshe hatru, ha mwiso message inu nodjotsaha wambiye wandru, ka udwa rudungao. Tsidjo handza niredjeyi ni nambe ukana wanantsi wa Komori, haina mdzima ndasi, ngena liembeu ya huendelea usoni yentsi yahatru. Yapvo tsidjo handza, haina mdzima ndasi, yalamwe mna e unantsi kao ngenuwo. Tsidjo handza wanantsi wa Komori mdjuwe ukana ye ajali yahe ntsi yahatru, woyi nde mna gandza ne mfuwantsi. Yapvo ngeandzao wanantsi wa Komori ridjuwe, rifahamu, ridjuwe ukana yentsi yahatru, kapvatsi mndru adjo hiunda eka tsi ndasi. Ngamdjuo ukana yentsi yahatru ngedjo urenga wakati hata idjoka ubuha matso, ritsilemewe, sha ngamina yakini ukana yentsi yahatru ngedjo ubasauha eka haina mdzima ndasi harambua le funvu ikao ngenilo pvo ntsi dju hatru. Wanantsi wa Komori, tsidjo handza rilamuhe riye rambiyo wananyasi ukana maudu ye mndru yadjoka hudja yavotewa, yarenge ze dhwamana zahe daula, na heni mndru udjoka uka yadje yake na dhwamana zahe ntsi yahatru, yakentsi yafikiri yalole, yakentsi yafikiri yalole ye héritage ikao ngudjoka handza yayihe ntsi, wanantsi wa Komori, yaheze génération zidjao. Ngeandzao yalole hakuu, hakuu, thumma hakuu, nge yarenge ze dhwamana zahe ntsi. Mana ndjo ukana entsi yahatru yadjoka udja yarenge après Azali, entsi yahatru ngiyo en déséquilibre total. Ketsina, harumwa omva wahe ankiba, hau omva waho unono, hau kapvatsi omva ukao nguo mwema, kudjo hamba yahe umsomo. Donc, ngamdjo ukana, ye mndru yadjoka hudja yarenge, yadjoka hudja yavotewa, yarenge eshehiri sha ezi, ngena hazi ikao ngiyo nkuu, ngiyo indji, ngeandzao uaminifu na uwatwaniya, nasi ngarandzao mndru uwatwaniya. Donc, ye mndru ikao ngudjono ukana kana uzishinda na keradhi, yatsidjipvepve, ba ikao ngudjoka utowa, yambe kana, ngaridjo ukana wanantsi wa Komoro wendji sufi wahulwa. Sha leo mwanantsi Mkomori ngeandzo welewe ukana, ba ikao hunkilwe 10 000 francs. Fikiri ukana pvale bulletin ikao ngwendo waitriye ho msutuni, ila yala nde maesha yaho, nda umunikao dhwamana ye mndru ikao ngumvoti. Na ngarombao Mungu ukana emaha idjao, heni udjo voti, yakubali, ye ze voti zipvire namna ya ladhimu, ye mwanantsi Mkomori yastehilwa, yankilwa ze haki zahe, insha Allah, biidhnillahil karim. Marhaba. Watukufu, kamkadunga harumwa chaîne libre de Comores, na mkawadunga harumwa ye Mongoz FM, rika pvadzima ne mwanamshe wahatru, Shipenda Twaibati, ili udja yadjibu masuala yahe chaîne libre de Comores, hazonesa pvanu, hama ndena na mwanama Mohamed Abdou yazonesa pvanu, haonesa na ndrongoo zindji, haonesa ukaya yeye katsutsokaya ile ukaya mwahe daula yarohe bahi, sha ngu propose ukaya maudu, wandru walekeze, yodjuka hudja, yatsidjofanya pur hana ezifanyishihao, haonesa tsena uka ngebidi wandru waretse ze guerre de ego kao nde zilio, wandru waone intérêt général kao nde ilo muhimu, hari tsena hasitsindria harumwa éducation, uka nge ladhimu wandru wadjinike pia surtout ye waziri wa msomo, ili maudu wana wasoma malezi, maudu zitrendwa hama ndezila zadjiri harumwa ntsi ya kiislamu, mwezi mtukufu wa madaula, wafanya itrendwa hama ndashila, mwanamshe wahatru aka clair, ndrongoo zindji pvanu, na yao zonesa pvanu ka, harumwa le 26 mai, eka lipviri, e combat kedjalala, bien sûr, c'est le contraire, ngo pvanu wadjo continuer ze efforts zahao, ili no wana na ila wambao dictature ka ngwaiwonao ka nde ilio umuhimu hao wake état de droit. Mwentsi hatru, eni djo voti, yahundre haki yahahe, zitrendwa uka ngazidjirio, uka kapvatsupvira mahakama, zifanyihiwa ye mahakama yafanyishihe, Mka clair, haka clair pvanu, ndrongoo zindji hazonesa pvanu, ngarimshukuriyao ni pvo mwastahamili urudi nga harumwa Chaîne Libre des Comores, numwambia nuka rendez-vous à 17 heures, harumwa plateau Chaîne Libre des Comores, ngasina 17 heures, ngasina mpango, à 20 heures, ngasina, bien sûr, ngasina star wahatru Ridhwa, uka ngudjo pvira harumwa 19h30, apvo nge nambaki ha udunga harumwa Chaîne Libre des Comores, na Mnyezi Mungu namtukuzeni, na yenshi Komori yahatru, marahaba, ngarishukuriyao. Ahsantum. Ngaridjo mnika ye cahier de mémoire ya signé, ngeri lahani, hasalimina, rikane rendez-vous à 17 heures, ngarishukuriyao. Warukao mstahamili udunga, wadjihundrao hunu Paris, bien sûr, kao wadjihundrao hunu Paris ngwao wendji, na wadjihundrao ye harumwa ntsi ya Maroc, wadjihundrao harumwa Sénégal, uka ngwarandishiao, na wadjihundrao hunu Chine, bien sûr, na walo Égypte, pvontsi pia ngwarandishiao, walo Arabie Saoudite, tsena ngwarandishiao, harumwa ye Chaîne Libre des Comores, walo Point TV, ka tsena wo uridunga haku, harumwa ye Chaîne Libre des Comores, mwanama Mohamed Abdou, nanu walo Nice, kao, walo Nice, oui, oui, tout à fait. Wo uridunga, kao maudu, ngaridjoka en direct, harumwa o mdji wa Nice, uri couvre manifestation yadjo kondela iho. Bien sûr, ka ramshukuriyawo ni ndru pia, wandru waume, wandru wazade uka nyi dunga harumwa Chaîne Libre des Comores, hani mndru one vidéo, na partage, ya abonné, ili ze message zido passer, be nde namna ridjo arriver pvadzima, no mshukuriyawo, no mshala marahaba, Mnyezi Mungu namtukuzeni, mhafadhwini, ho mahala ni mlio, marahaba, shukuriyan, shukran. Shukuriyan.